Aleluya. Gloria, gloria, gloria na Dios. Aleluya. Oh, sí, Señor. Bendiciona, bendiciona, Señor, oh Dios. Thank you, oh Dios. Thank you, pedido, Chave. Thank you, mente aquí, Señor, oh Dios, di gloria, aleluya. Bendiciona, bota, Señor, oh Dios. Thank you, Tata, aleluya. Aleluya, sí, Señor. Ministra, Señor. Bom dia, Señor, oh Dios. Thank you, pa Spiritu Santu, su guia den mainta aki. Thank you, ku bo a lanta nos, Señor, oh Dios, sano i salvo, Tata. Thank you, oh Dios. Thank you pa bida i salú, Señor, oh Dios. Thank you, oh Dios. Ta bo boluntat, ta boluntat di hende, Señor. Tata, ta bo kuminsá tur kos, oh Dios. Bo ta e komienso i e final. E último palabra ta bo tine tambe, Señor, oh Dios. Aleluya. Bendishoná, Señor, oh Dios. Bo ta, Señor. Danki, Tata, oh Dios. Aleluya, den mente aki. Aleluya, den mente aki, Señor, oh Dios. Aleluya, sí, Señor, oh Dios, aleluya. Danki, Tata. Oh, bo poder, Señor, oh Dios, aleluya. Ora ba santo robo soto robo sete ya la la vacía tabasente. Thank you, oh Dios. Thank you, Tata, oh Dios, pa nos pan di cada dia ku ta bo presensia den mente aki, Señor. Thank you, oh Dios, bo voluntad tremendo den mente aki, oh Dios, Tata, aleluya. Thank you, Tata, oh Dios, pa e canal ku bo forma nos di ta, Señor, oh Dios. Pa bo ministrá den nos bida i dor di nos, den nos kas, den bida nos yunan, nos nietunan. Den bida tur nos ser kerinan, Señor, oh Dios di gloria, aleluya. Bendishoná bo ta, Señor, oh Dios, e mainta aki, Señor, oh Dios, Tata. Oh Tata, tur honor i gloria ta bai na bo, pasobra bo ta e Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Bo ta Dios, lokual ku bo kuminsá nunka bo keda na mitar, Señor, oh Dios, Tata, p'esei, oh Dios, nos ta bini huntu den unidat i un akuerdo di orashon, Señor, oh Dios, pa engrandesé bo nòmber, na bo tur honor i gloria, pasobra e gloria ta di bo, i tur honor ta bai na bo, Señor, oh Dios. Bendishoná bo ta, Señor, oh Dios, Tata, den kada un kas di mente aki, Señor, oh Dios. Bo palabra, oh Dios, ku ser ministrá, Señor, oh Dios, yega kaminda mande nun por yega. Oh Tata, pa tin un, un impakto profundo den kada un bida, den kada un situashon, den kada un turbulensia. Oh Tata, den e nòmber di Yeshua, Yeshua, Mashiach, oh Dios, nos ta menshoná e nòmber riba tur nòmber den mainta aki, Señor, oh Dios, pa e posishoná su mes den nos kas, den nos bida, den bida di nos yunan, nos nietunan, nos ser kerinan tur, Señor, oh Dios. Tata, kaminda no ta tin nòmber, einan bo ta duna un nòmber, Señor, oh Dios. Kaminda no ta tin kaminda no ta no ta tin kaminda, forma un kaminda einan. Kaminda no tin palabra, buta un palabra riba einan. Kaminda no tin bida, oh Dios, duna bida, Señor, oh Dios, den e nòmber di Yeshua Hamashiach, Señor, oh Dios, e mainta keda bendishoná. E mainta ki, oh Dios, ta entregá kompleto, kompleto na abo, Tata. Tame miserikordioso ku nos, Señor, oh Dios, Tata, promé insta, na propi, na, na, na promé kos nos ta pidi bo pordon. Pordon, Señor, oh Dios, di tur lokual ku nos por a mira, nos por a tende, nos a papia, nos por a hasi, Señor, oh Dios. Tata, pasobra nos ke ta limpi dilanti bo. Nos ke ta limpi, Señor, un vessel, Señor, oh Dios, pa bo ministrá dor di dje, Señor, oh Dios. En tur lokual nan ku ntende, ku komprondé, Señor, oh Dios, pa tur rodia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá, Señor, oh Dios, kon bon Dios bo ta. Tata kaminda tin doló, oh Dios, trese trase liber. Tata kaminda tin sufrimentu, oh Dios, trese pas, oh Dios. Tata nos ta resa na bo Jehová Shalom den mainta aki, Señor, oh Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Tata, oh Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Aleluya. Oh Dios di gloria, danki Tata. Danki Tata, oh Dios, pa bo intervenshon divino den mente aki. Danki, oh Dios, nos sa ku abo nos por yama na abo nos por yama na abo nos por grita, Señor, oh Dios, pasobra nos sa ku bo ta ei ei. Tata, paso taba forma nos. Tata, taba laga nos bin huntu, Señor, oh Dios, den tur mainta sinegi, den unidat i den un akuerdo di orashon, Señor, oh Dios, den un spiritu i bèrdat. Tata, oh Dios, ta manera bo ta manera ta para skibí. Bo ta bini anto bin buska e bruid, oh Dios, bo ta bin buska e bruid, bo iglesia, sin mancha, sin ploi, den spiritu i bèrdat. Anto esei, oh Dios, bo ta formando nos be. Bo ta formando nos, oh Dios, pa bo boluntat kompleto por kontinuá. Bo ta formando nos, Señor, oh Dios, nos sa, Señor, oh Dios, kaminda nos ta kai tekort. Na nos mas sabiduria, na nos mas konosementu, oh Dios, pa bo ta ministrá, pa bo por ministrá, oh Dios, tremendo, pa bo por ministrá, oh Dios, unda ku nos yega, nos ta un bendishon pa kada un, Señor, oh Dios di gloria, aleluya. Aleluya. Danki pa mi kas, Señor, oh Dios. Danki pa mi bida den mente aki. Danki pa bida di profeta Zoraida, mi kasá, Señor, oh Dios. Danki pa e unidat di abo den nos bida, Señor, oh Dios, ku tur mente bo a preparó, prepará nos, oh Dios. Hasi nos disponibel pa bo ministrá tur di nos den kada un kas, den kada un matrimonio, den kada un bida, Señor, oh Dios. Danki pa sabiduria i konosementu ku bo ta duna nos. Danki pa ministerio. Mi ta bendishoná tu ministerio ku bo lanta, oh Dios, pa uni, uni tur bo, tur esun, tur bo yunan huntu, Señor, oh Dios. Tata, pasobra nos ta den último tempu, oh Dios. Bo ta bisa den buki Revelashon 22 ku bo ta serka di bini pa nos wak ku nos pañanan ta limpi pa nos por tuma parti di e palu di bida. Ta p'esei, oh Dios di gloria, oh Tata, nos ta preparando nos mes. Tata, siña nos, oh Dios, mas, mas e camino di santidad, mas y mas. Siña nos, oh Dios, con tin cu haci, con tin cu cana, cua careda tin cu curi, oh Dios, pa nos por curi e bon careda, Señor, oh Dios, pa nos por yega mas cerca di bo, Señor, oh Dios. Tata, ata nos aki den mente aki, un entrega total, un entrega total, oh Dios, Tata, pa bo ministra, pa bo gloria, oh Dios, no bo ministra, oh Tata, ministra den nos bida, Señor, oh Dios. Ministra den momento aki, Señor, oh Dios di gloria, aleluya. Laga bo palabra bira bibu den nos kas, den nos bida, Señor, den nos kas. Tata, laga pa kada kos ku nos papia ku nos yunan, Señor, oh Dios, ta abo ta papia, Señor, oh Dios. Posishoná bo mes, oh Dios, e meinta aki, oh Dios, Tata, pasobra tu meinta di betá. E dia ta di bo, Señor, oh Dios, pasobra ta bo bisa laga ta lus. Danki Tata, o Dios Tata, pa nos orashonnan ku ta ser tendé. Danki, o Dios, ku bo ta kontestá tur nos orashonnan. Danki, o Dios, pasobra nos ta e hustunan ku ta bin bo dilanti. Abo a prepará nos, Señor, o Dios. Abo a hasi manera bo ke ku nos i buta nos akinanan, Señor, o Dios. Tata, no ta sakrifisio, sa Tata, no ta obligatorio, pero ta e obedensia di abo, o Dios, ku a bin den nos, Señor, o Dios, ku nos a komprondé ku bo ku ta abo a yama nos, ku ta nos a yama bo, ku ta abo a yama nos, Señor, oh Dios, pa nos ta huntu, oh Dios, den bo presencia, den bo presencia dilanti bo trono, bo trono, oh Dios, di, bo trono di sabiduria, bo trono di gracia, bo trono di conocimento, bo trono, oh Dios, di e Galatos 5:22 completo, tur bo frutanan, den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria, aleluya. Danki, Señor. Danki, oh Dios, pe Dios bon ku bo ta, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, bo palabra, oh Dios, nunka ta bai bin bashí, Señor, oh Dios. Bendishoná bo ta, Tate, meinta aki, Señor, oh Dios, Tate, palabra di bo ta bibu. Algu nobo a sosodé, Señor, oh Dios, Tate, nos ta huntu. Oh, aleluya! Gloria na Dios, Señor, oh Dios, ministra. Ministra, oh Dios, den kada un doló. Ministra, oh Dios, kaminda hende un por a yega, einan bo ta yega den mente aki. Tata, kaminda hende papia malu, Señor, oh Dios, einan bo ta yega. Kaminda tin un buraku, einan bo a bini pa tap'é, Señor, oh Dios, den e nòmber di Cristo Hesus, oh Dios. Bendishoná nos kada un ta, Señor, oh Dios, Tata, ku ta grita na bo den mente aki. Bendishoná nos kada un ta, oh Dios, ka forma nos kasas, nos kas, oh Dios, bo tèmpel, kaminda ta abo ta ministrá, oh Dios di gloria, aleluya. Tata, danki, oh Dios, ku ta bo gloria. Danki, oh Dios, ku ta bo poder. Danki, oh Dios, ku no ta nada di niun hende, Señor, oh Dios, ta abo, na abo nos ta alsa nos mannan di mente ki boso tabata e Dios di Abraham, Isaac i Jacob, oh Dios di gloria, aleluya. Ministrá, Señor, oh Dios. Ministrá kaminda man den nun por yega, e mente ki bo ta yega. Profundidat bo ta bai ku nos, bo no sa ku tabata e Dios, no sa ku tabata e bon Dios. Nos sa ku tabata tabata Dios ka forma shelu i tera den nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios. E mente ki ta tu mente di habita, un mente glorioso, un mente kaminda bo palabra ta bira prioridat, ka ta prioridat den nos bida den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria, aleluya. Danki Tata. Danki Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, ta bo ta tremendo, bo ta bendishoná, bo ta Tata den mente ki Tata, oh Dios di gloria, aleluya. Ora ba santo robo soto, mi rumannan tur, moro moro bon dia, aleluya. Moro bon dia, mi rumannan stimá. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Ora ba santo robo sete, aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Orebe senteria lava santo robo sete, aleluya. Santo Dios. Danki, Señor. Danki, Tata, oh Dios, ku tabata ministrá. Danki, oh Dios, ku ta bo palabra, la palabra di ñuende. Danki, oh Dios, ku tabata Dios Todopoderoso, lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitar. Aleluya. Oh, Rabba Santo Robo Sete, aleluya. Danki, Tata, oh Dios. Erebe senteria laba santo robo sote meinte kito meinta bendishoná. Danki, Señor, oh Dios, Tata, nos ta bin ku nos rumannan tur, oh Dios. Mi rumannan tur, mor bon dia. Bendishoná, bendishoná nos tur ta, rumannan. Bendishoná. Dios bendishoná mi rumannan tur den meinte ki, ku tur e kurason ta prepará pa e palabra di Dios pa su trabou por kontinuá. Kaminda Dios ke pa nos yega, aleluya, den nos kas, den bida di nos yunan, den e nòmber di Cristo Hesus, Tata, posishoná bo mes, Señor, o Dios. Aleluya. Posishoná bo mes, Señor, o Dios, den mente aki. Aleluya. Aleluya, gloria na Dios, sí, Señor. Ora ba santo robo sete. Aleluya. Ora ba sete ria lava santo robo sete, aleluya. Gloria na Dios. Sí, mi rumannan, asina. Me wak ki ki ta pasando aki na. Sí. Luister. Ami dal un tiki koffie pasobra te awe awe mi e mente ki Dios ta tremendo. Aleluya. Danki Señor oh Dios. Danki Tata pa e mente aki Señor oh Dios Tata pa nos ruman Luis Wout. Bendiciona, Señor, ta, oh Dios, e mainta aki, Señor, oh Dios, Luis Wout, Señor, oh Dios, Tata, Bo sa caba, Señor, oh Dios, Tata, bayendo su trabao, Señor, e mainta aki, Señor, oh Dios, pero Luis Wout sa, Señor, oh Dios, den Bo presencia, oh Dios, su pan di cada dia, hunto cu su rumannan, Señor, oh Dios, pa enstalsa Bo nomber na Bo tur honor y gloria, Señor, oh Dios. Pasobra tabata Dios Alfa y Omega, tabata Dios locual cu Bo cuminsa, Señor, oh Dios, ni un cumpa keda na mitad. Tata danki o Dios ku Luis Wout ta komprendé Señor o Dios ke tin ku bini bo tur honor i gloria tur mainta sta Tata den unidat i den un akuerdo di orashon Señor o Dios pa bo pa bo boluntat por ser kontinuá o Dios den su bida den dia djawe Tata bendishoná laga nos tur yama grita ban grita na Dios ruman den unidat Tata danki pa bida di nos ruman Luis Wout den mainta aki. Ta danki o Dios pa su kasá Doris Wout. Danki o Dios Tata pa nan bida matrimonial. Danki o Dios pa e bida spiritual o Dios den e dia den nan kas. Danki o Dios Tata pa e komunikashon spiritual huntu ku nan tin. Danki o Dios pa bo palabra o Dios Tata ku ta ministrá diariamente, ser ministrá diariamente den nan matrimonio, den nan kas, den nan bida. Danki pa nan yunan Señor o Dios. Danki pa Gino Wout, danki pa Angelo Wout. Danki pa Fito, danki pa tur e woutnan, Papi, oh, danki, oh Dios, Tata, awe, Señor, oh Dios, ta un dia bendishoná. Danki, oh Dios, ku ta bo boluntat ta kontinuá, oh Dios, den bida di wou tur dia di nobo. Danki pa bo kompashon ku bo miserikòrdia tur meinta di nobo. Danki, oh Dios, Tata, e meinta ki, oh Dios, den viktoria. Nos tur tanto, Luis Wout tambe huntu ku nos, Señor, oh Dios, dilanti bo trono. Tata, pa bo ministrá, oh Dios, ministrá den su bida kaminda manden nun por yega. Tata, ministrá, oh Dios, kaminda en komprondenda. Tata, pasobra e sa, e sa e potenshal di abo ku tin biba den dje. E sa, oh Dios, e lus ka resplandesé pa su pa e propósito di bo den su bida. Pero Tata, dal un toke speshal, un toke speshal awe, oh Dios, pa den su trabou e ta bendishoná. Pa ken ku bin papia ku no, oh Dios, tambe ta risibí e palabra di enkurashamentu, palabra di motivashon. Tata, den e nòmber di Cristo Hesus, Señor, oh Dios, danki pa transformashon dje ruman ku su bida. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria, bendishoná bo ta Luis, e mainta ki tu mainta bendishoná pa bo. Aleluya. Tata, danki, oh Dios, Tata, ku kubri, ke ta kubri por dje sanger, oh Dios, Tata, danki ku bo ta apartando su mes, Señor, oh Dios, pa buska bo santidat mas i mas, Señor, oh Dios, danki, oh Dios, bo poder maravioso, oh Dios, danki pa Danki, oh Dios, pa hende ku ta ku taba transformé den e nomber di Yeshua Mashiach. Amén. Ta ki Luis, un dia bendishoná pa bo kas ta bendishoná, bo kasá ta bendishoná, den bo trabou bo ta bendishoná, bo san abo kompleto, famia Wout kompleto, kubrí bo dje sanger den e sombra di e Todopoderoso. Sigui bo kana den e kaminda di ruman, bo ta kana den un bon kaminda i bo ta bendishoná. Tur dia di nobo, tur dia Dios su den boek di Lamentacion capítulo 3 versículo 22 cu 23 ta bisa Luis, Tur meinta Dios su compasion cu su misericordia ta nobo nobo. Tur meinta Dios Dios ta yala bo mas cerca di dje, pasobra bo ta canando riba piedra, no riba santu. Dios su man ta riba bo, ruman. Perseverá pa bo pa bo yega mas serka di dje, mas serka di dje. Pa unda ku bo yega bo ta un bendishon. Ken ku bo papia kuné lo risibí, lo risibí algu nobo den nan bida, algu lo sosodé. Unda ku bo yega tur dia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá Luis den e nòmber di Kristu Hesus. Un dia bendishoná pa bo nos ruman. O Dios di gloria nos ta bin debente aki ku nos ruman Morela de Castro, aleluya. Danki Tata, oh Dios, pa nos ruman Morena de Castro de mente aki, Señor, oh Dios, Tata, ku ta hunto ku su ruman den unidat i un akuerdo, den un akuerdo di orashon, Señor, oh Dios, kaminda bo poder ta mahestoso, kaminda bo poder ta grandi, kaminda ta abo ta ministrá, oh, dor di nos, oh Dios, den kada un kas, den kada un situashon, dor di nos, den nos bida i nos yunan ku nos nietonan. Danki, oh Dios, Tata, pa bida Morena de Castro de mente aki, Señor, oh Dios, ku a komprondé, Señor, oh Dios, ku ta abo ta e Alfa i Omega, Ka komprende ku tabata prioridat den su bida. Ku sa, o Dios, tabata se ka bola konsolá i taba kambia tur kos, hasi tur kos limpi limpi den nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. E mente aki, Señor, o Dios, ku Morena de Castro ta bin na bo tur honor i gloria huntu ku nos, Señor, o Dios, huntu ku su rumannan ministerio. Mi ta bendishoná den un akuerdo, Tata, laga nos tur grita na Dios, Tata, danki, Señor. Danki, Tata, o Dios, pa bida Morena de Castro. Danki Tata, oh Dios, pa bida su yunan, oh Dios, e, e famia Stroop completo. Danki pa via, danki pa via Eman, pa bida Emmanuel, danki pa bida Hercules. Danki, oh Dios, pa su su nietonan, oh Dios, su sobrinonan, tur su rumannan. Danki, oh Dios, ku Morela de Cas de porta, oh Dios, kaminda bo ta ministrá. Bo ta ministrá bo bon notisia, bo evangelio tur dice, den tur e famia, den tur e famia de Castro, oh Dios, den Hengelo, unda ku nan ta, Señor, oh Dios. Nan lo risibi un toke spesial, pasobra Morel, oh Dios, su kas, su bida, un tèmpel di bo, kaminda bo spiritu ta man manifestá, oh Dios, kaminda bo spiritu ta dwèl, Señor, oh Dios, den e nòmber di Cristo Hesus. Danki, oh Dios, Tata, pa den mainta aki, Morel de Castro, oh Dios, huntu ku nos, Señor, oh Dios, dilanti bo trono, dilanti bo trono di grasia, dilanti bo trono di poder, kaminda bo ta ministrá. Danki, oh Dios, pa den momento ki ta Morel su kas, angel ta subi ba. Tata danki, oh Dios, bo Spiritu Santo, oh Dios, tumando control, posicionando su mes den morel su casa, ora ki den huki, cada huki di su casa, angel lanta ora cune den nomber di Cristo Jesus. Danki pa bo presencia den su casa. Danki, oh Dios, cu ta bo voluntad, ta nada di hende, oh Dios di gloria, cubri e casa ei. Cubri su cas, cubri su bida, cubri bida di su yunan cu ser kinan tur, oh Dios, cu e precioso sanger, e sanger di e Mesias. Cubri, oh Dios, Tata, camino tin dolor, oh Dios, dolor tin cu baila aki, oh Dios, morela. Tin boseta den bo man, hunta boseta, papia cu Dios, pasobra e tereno a bira santu, e tereno ta caminda Dios ta ministra awoki, morela papia na Dios, angel ta subi ba, e comunicacion cu bo tin cu Dios awoki ta intimo, Dios ke tende bo stem, morela. Papia ku Dios pa Dios ministrá den bo bida. Papia ku Dios pa Dios yega un kaminda bon konta nuende kaminda bo tene pa bo so. Einan Dios ke yega den morela. Permiti Dios ministrá den tur situashon. Permiti Dios papia ku bo. Pasobra Dios ke tende bo stem. Grita na Dios. Bo lagrimanan tur Dios tin nan tene. Dios ke tende bo doló pa e ministrá nan e tempu apropiá den bo bida. E shelu ta abrí morela. Den e nomber di Cristo Jesus, Morela bo tin un dia bendicionado, aleluya. Tata danki, oh Dios, pa nos ruman tambe, oh Dios, Ruthmila Pers den mente aki. Gloria, aleluya, Ruthmila Pers su mente bendicionado bo tin. Tata danki, oh Dios di gloria, oh Dios, cu abo Spiritu Santo guia Morela, um, Ruthmila Pers den mente aki, Señor, oh Dios, e sa, oh Dios, cu taba bira prioridad den su bida. Tabata e Dios Alfa i Omega. Tabata e Dios ku lokual ku bo kuminsá nunka un por keda na mitar den e nòmber di Yeshua Masiya mi ainda ki, o Dios di gloria. Bendishoná Ruth Mila Perso, o Dios Tata, ku su kurason ta abrí pa algu nobo, ku su kurason ta abrí, o Dios, pa bo kuminsá ministrá den su bida pa algu, o Dios, di abo sosodé den e nòmber di Yeshua Masiya, o Dios di gloria. Bendishoná tur mira perso, Dios camina bo tur honor y gloria, cu su rumannan tur, oh Dios, den un spiritu di berdad, a caminda algo nobo ta sosode den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria. Danki Señor, danki Tata, oh Dios, pa Ruth mira perso den momento ki laga nos grita na Dios, Tata, danki Señor. Danki, o Dios, pa nos ruman Rutmila Pers den mente aki. Danki, Tata, o Dios, pa Rutmila Pers, o Dios, a risibí su sanashon, Señor, o Dios. Danki, Tata, ku Rutmila Pers a komprendé ku e sanashon ta bin dor di e sanger ku a ser deramá for di Kalvario, o Dios, ku a bin den su direkshon. Anto bo boluntat ta kontinuá den su bida en nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná Rutmila Persta den mente, kita e palabra di bo ka bira bibu, algu nobo ka sosodé, ku ta bo boluntat, ta boluntat di niun hende, Tata, en nòmber di Kristu Hesus nos ta grita na Dios, Tata, danki Señor, o Dios, pa nos ruman Rutmila Pers. Danki pa su yunan, danki pa su nietunan, Señor Dios, danki pa su kas, danki, o Dios, pa esa nashon ke ta risibiendo, o Dios, den mainta aki. Danki, o Dios, huntu ku nos tur dilanti bo trono, o Dios, bo trono, bo trono ku ta di bo boluntat, bo trono ku ta bo palabra, bo trono kaminda ta bo ta ministrá, o Dios di sabiduria i konosementu, o Dios di e galaksha ku mi Dios kompleto. Danki, Tata, pa sanashon ku ta risibí awor ki unda ke ta awor ki, Tata. E ta un bendishon pa tur ku ta rònt dje. Ken ku papia ku oh Dios lo mira e gloria di Dios den su bida. Danki, oh Dios, ta un tereno, oh Dios, den su bida, oh Dios, kaminda ta bo ta bai glorifiká bo mes. Tata, pa nan por mira kon Dios, kon bon bo ta, ku poder bo tin, Dios di gloria, aleluya. Danki, oh Dios, ku nos mira kompleto su kas ku bida di su ser kriatur ta kubrí ku e sanger presioso di e Mesias, e sanger di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria, mi ta ki tu mi ta bendishoná. Tata ministra, oh Dios, Tata camina mande non po yega de mi mira persa ora ki yega y nan y duna un toque especial, aleluya. Gloria na Dios, Ruth mira persa bo un dia bendiciona, oh Tata Santo, aleluya. Gloria na Dios, un dia tremendo bo tin Ruth mira. Sigui bo persevera pa bo experiencia e gloria di Dios den bo bida. Pa Dios bo glorifica y pa saba bo sa cu ta Dios ta dokter y bo ta dokter. E palabra ultimo ta Dios tine, aleluya. Bo ta bendiciona Ruth Mila. Ruth Mila Perti en e nomber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria. Nos ta grita na o Dios na nos ruman nomber Zenaida. Aleluya. Tata danki o Dios pa bida di Zenaida Argila de mente ki toñor o Dios Tata di nomber di Cristo Jesus. Bo boluntat, bo palabra o Dios unda ke ta awor ki Tata bo bo ta ministrando den su bida y tor di su bida en su kas den bida di su yunan ku su nietonan den nomber di Yeshua Mashiach. O Dios di gloria bendiciona Zenaida ta de mente ki Señor o Dios Tata ku su poco ta un porta o Dios Ke ta un porta, Dios, pa bo ministra tur di dje. Den bida su yunan, bida su rumannan, den su kas, den su trabou, unda ke yega, Señor, oh Dios, e ta un bendishon i e ta un lus ku ta resplandesé. Nan tin ku mira algu di bo den dje, nan tin ku mira gloria di bo ta ministrá den dje, pasobra bo ta ruman ka perseverá i ka risibí, ka bin biba den reino huntu ku nos, Señor, oh Dios. Pa ki ora ke parti bo ta abri, ki ora ke grita bo a kontestá, oh Dios di gloria. Aleluya! Bendishoná Zenaida ta den mente ki Señor o Dios Tata ta duna abo tu prioridat Señor o Dios Tata ka hasi abo o Dios e Dios riba tur Diosnan ku Zenaida bin huntu ku nos Señor o Dios pa engrandesé bo nomber na bo tur honor i gloria huntu ku su ruman laga nos sian grita na Dios Tata danki Señor danki o Dios pa bida di Zenaida Argila. Danki Tata, o Dios, pa bida su yunan, su nietunan. Danki, o Dios, pa Shareska. Danki pa bida Melvin, bida Tesh, bida tur su rumannan, o Dios. Jan van Campos ta djes un kompleto. O tur talante den, o Dios, mester un toke speshal den e dia djawe. Bendishoná, o Dios, Zenaida huntu ku nos, Tata. Laga nos tur grita na ta Dios, Tata, danki pa bida Zenaida, nos ruman. Danki pa bida su yunan, su nietunan, su ser kerinan, o Dios. Danki Tata, o Dios, pa su kas, su trabou, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa unda ke ta, Señor, o Dios, Tata, e ta komprondé, o Dios, Tata, den e nòmber di Yeshua Mashiach. Ministrá na e momento ainda aki, Señor, o Dios. Tata, danki, oh Dios, pa sabiduria i konosementu, oh Dios, ku ta bin for bo trono, bo trono di, bo trono di grasia, bo trono di konosementu, bo trono ku ta Yeshua Mashiach kompleto ku ta bo mes ta sinta einan. Bendishoná Zenaida ta, oh Dios, den su trabou unda ke yega, Señor, oh Dios, onderweg ke bai su trabou, ken ku papia kuné lo risibí un toke speshal e dia djawe, oh Dios. Tata, ta un dia bendishoná, ta un dia ku bo palabra, oh Dios, lo ta prioridat den su bida. Ta un dia, oh Dios, kiko ke mishi kuné, oh Dios, algu lo sosodé. Ta un dia, oh Dios, Tata, ku ta bo boluntat kompleto ku ta dor di dje, ku e ta un kanal, oh Dios, un porta, oh Dios, pa bo evangelio por ministrá dor di dje i yega den bida di kada un. Kada un ruman, kada un yu, oh Dios, ken ku bini, oh Dios, ken ku a komunikashon ku tin, oh Dios, lo ta bendishoná den mente ki den e nòmber di Kristu Hesus, aleluya. Risibí lokual ku Dios tin pa bo den mente ki den nòmber di Kristu Hesus, bo ta bendishoná, Zenaida. Na bo trabou bo ta bendishoná, bo dia ta bendishoná. Spiritu di Dios, permití Spiritu di Dios sigui guiá bo den e nòmber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria, kubrí kompletu. Ke sanger di Cristo sigui bo perseverá bo eksperensiá Dios, Dios su misericordia, aleluya, pasobra su misericordia ku su kompashon tur meinta ta nobo sena e nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, sta bin ku nos ruman Carlin Torres den meinta aki, aleluya. Danki Tata, o Dios, pabia di Carlin Torres den meinta aki, Tata, e palabra di bo ka bira pipo, ka yega den kas di Carlin den meinta aki, o Dios, Tata, ku bo Spiritu Santo a gui'é den meinta aki, di tantu ku nos, o Dios, den bo presensia, gritando na bo, Señor, o Dios, pa na bo tur honor i gloria, yama bo danki, o Dios, pa bo presensia den mente aki. Bendishoná ta Carlin den mente ki ta e palabra di bo ka bira bibu, algu nobo ka sosodé. Den e nomber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria, Tata, danki, Señor, o Dios. Danki, Tata, ku Carlin den mente ki ta ta komprondé i ta grita na bo, Dios, Tata, pasobra bo ta bendishoná. Den e nomber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria, aleluya. Danki, o Dios, ku Carlin a mira bo tur honor i gloria pa su kas, pa su yunan, pa tur su ser kerí. Na e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios, laga nos tur rumannan den un akuerdo, unidat. Menshoná e nòmber di Carlin Torres den bo korashon. Den unidat, Tata. Danki, Tata, pa bini Carlin Torres den mente aki. Danki Tata, oh Dios, ku Carlin Torres de mente ki Tata, oh Dios, huntu ku nos. Danki pa su yunan, su nietunan, oh Dios, su kas. Danki pa su ministerio. Danki pa e poder di bo. Danki pa guia di bo Spiritu Santu. Danki pa tur lokualnan di abo ku tin ku sosode den su bida wei den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria. Bendishoná Carlin Torres de mente ki Tata, oh Dios, ku sabiduria i konosementu. Danki, oh Dios Tata, ku ta bo poder, oh Dios, den su bida, pa bo gloria por manifestá den su bida, en e nomber di Cristo Jesus nos ta decretá i declará, oh Dios, e sanger di Yeshua, oh Dios, sanger di Yeshua, Dios, bini den su cas, oh Dios, pa e por ricibi sanacion completo. Danki, Tata, oh Dios, pa su salú, ku tur kos di awa ta den su man. Danki, oh Dios, pa e palabra, oh Dios, ku ser ministrá tur meinta ta bin den su bida, oh Dios, pa e momentu apropiá, dor di su perseveransia, su fe, oh Dios, su puresa, oh Dios, su santidat, oh Dios, le risibí kosnan divino di abo, Señor, oh Dios. Pero danki, oh Dios, pa e sabiduria i konosementu diariamente den su bida. Danki, oh Dios, pa den momentu ki, oh Dios, e shelu ta abrí, Carlin papia na Dios. Sigui bo papia na Dios tur mainta, pasobra Dios ta gusta ora nos ta sklama, ora nos ta yama, ora nos ta grita, pasobra e ke drenta profundo. Kada un biaha ku bo sklama, kada un biaha ku bo grita, kada un biaha ku bo tin bo lágrimanan, Dios ta bai mas profundo den bo bida, pasobra e ke yega te kaminda, oh Dios, te kaminda e sa, e kaminda ke la limpia kompleto, e ke yega te einan, te na rand, oh Dios di gloria, Carlin bendishoná bo ta. Bo permiti Dios yega dje lewe den bo bida mente aki. Bo tin un dia bendishoná, bo tin un dia bunito, bo tin un dia tremendo. Perseverá den Dios pasobra bo sa kaba kalim. Bo ta bo ta bo ta permanesé na e kurpa, na e kurpa di Yeshua ku nos ta formando tur meinta den unidat i den un akuerdo di orashon. Sigui tene duru kalim. No ta fácil. Nos tin tormenta, ami ku ami ku profeta di no e fácil, pero tormenta nos tin pasobra ta Dios su gloria ku ta ministrá dor di nos anto pa ministrá den boso bida i yega pa bo yega kaminda Dios ke pa bo ta. Permití Dios yega kaminda bo permití Dios yega den bo bida kaminda e ke ta ku ta su pas. Ku tur kos ta di dje. Aleluya. Bendishoná bo ta nos ta bin ku nos ruman Magali Miguel. Aleluya. Magali, gloria na Dios. Tata, tanki Señor, oh Dios. Tanki Tata, oh Dios, pa nos ruman Magali Miguel den e mente ki Señor, oh Dios, tambe. Den spiritu di obedensia, Señor, o Dios, pa na bo tur honor i gloria, pasobra Magali Miguel sa ku tabata Dios Alfa i Omega, ku tabata Dios Todopoderoso, ku tabata Dios di Abraham, Isaac i Jacob, i tabata Doño di tur kos. E dia ta di bo, pasobra taba bisa laga ta lus. Gloria na Dios pa e sabiduria, e konosementu ku bo duna Magali, pasobra Magali, o Dios, aleluya! Aleluya, Tata Magali bina bo tur honor i gloria hunto ku su ruman den unidat, den unidat un akuerdo orashon bendishoná Magali Miguel Tata te menta aki, tu menta glorioso, un menta poderoso. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, Tata, danki, oh Dios, pa Magali. Laga nos grita na Dios, Tata, danki, Tata, den unidat. Menshoná e nòmber di Magali Miguel den bo orashon den bo kas, pasobra Beibel ta bisa orashon hasi bo bo próhimo. Bo ta bendishoná. Anto Beibel ta bisa den buki di den buki di Job, ora kapítulo 42 versíkulo 10, ora Job a resa pa su rumannan, Dios ta bendishoné ku dòbel di tur lokual nan ke tabata tin. Ke mende kapítulo 42 ta den último kapítulonan, ke mende e buki Job kompleto, Job a pasa den mas hopi kos mes. Job a pasa den mas hopi kos mes, pèrdè tur kos, pero el a keda hasi orashon pa su próhimonan, pa su rumannan, pa su amigunan, pa tur hende. Anto den final Dios a bendishon'é, ke men di el a haña su sanashon kompleto, tur kos ku el a pèrdè el a haña dòbel di nan. Job ta un hòmber riku. Awe mi ke bisa bo, kada un biaha ku mi bisa, laga nos menshoná nòmber di tal i tal den un akuerdo, hasié. Pasobra abo ta den man di Dios kaba, anto bo ta trese e ruman di menshoná su nòmber den un akuerdo. Tremendo! Haleluya! Gloria na Dios! Nos ta menshoná nòmber di Magali Miguel. Magali Miguel, danki Tata Dios pa su bida. Danki pa bida Magali Miguel, su yunan, su nietunan, Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, pa su cas, su ser kerí, su trabou, oh Dios, su, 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 su direccion, unda ke yega. Danki pa su caminatanan diariamente, oh Dios, bo angelnan ta campa na rond dje. Danki pa sabiduria y conocemento ke ta ricibi tur meinta, Señor, oh Dios, pasobra sa, oh Dios, e pan di cada dia ta den bo presencia. Cuminsa e dia cu bo, Señor, oh Dios, pa bo bay su dilanti pa e un dia bendiciona y pa tambe ta cura un bon carera. Un bon carera, oh Dios, manera Cristo Jesús, oh Dios, den nomber di Cristo Jesús, aleluya. Bendiciona bo ta Magali de mente que palabra, oh Dios, cu ser ministra. Aye kabira pebu den bo den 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 bo bida, oh Dios, Tata, Tata, oh Dios, cu Magali un cu nos den unidad dilanti bo trono, bo trono di sabiduria, bo trono completo, bo trono di misericordia, bo trono di completo, bo trono, oh Dios, ta bo te trono completo, oh Dios di gloria. Ministra den bida Magali Miguel de mente ki bo Magali Miguel tende bo stem tata papia den su bida Señor oh Dios su orea na bira skerpi pasobra e ke tende abo papia su wowo na bira skerpi e ke mira kosnan spiritual so oh Dios tanki oh Dios pa su trabou ken ke bin ke papia kune ken ke ken ke mishi kune ken ke ke kua kua pashent ke papia kune oh Dios ta un toke special pasobra oh Dios papia pare Papia pa riba biba den dje, o Dios, basia un tereno santu, aleluya. Gloria na Dios Tata pa den mente ki, o Dios, magali papia na Dios, pasobra e shelu ta bira angel ta subi ba Dios ke tende bo stem. O Tata, ministra, ministra den mente ki, o Señor, o Dios, pasobra nos tur konhuntamente, o Dios, kada un ruman ku bini, Señor, o Dios Tata, ta formando e kurpa, anto e kurpa, o Dios, ta den unidat di un spiritu. Bendishoná bo ta Magali Miguel den e dia djawe. E dia djawe permiti Dios sigui ministrá den bo bida. Pasobra bo ta kubrí ku sanger kompletu kanando den e sombra di e Todopoderoso. Anto bo bo protekshon ta bin di bou di su hala di man drechi kaminda Yeshua Mashiach mes ta sintá einan den nomber di Yeshua Mashiach. Gloria na Dios. Bendishoná bo i bo kas, o Dios, bo ser kerí, o Dios, bo yunan tur. Ta bendishoná riba e dia djawe ku brika sanger presioso, ku ta e sanger di e Mesias, aleluya. Tata, o Dios di gloria, nos ta bin ku Ruth Mila na krus, aleluya. Gloria na Dios, Señor, o Dios, e mente ki Tata, o Dios, ta bendishoná. Pasobra Ruth Mila la krus sa, o Dios, ku ta bo ta e pan di kada dia. Ruth Mila la krus a komprondé, o Dios, Tata, serka bo tur meinta. Hunto cu su ruman den unidad y un acuerdo, Señor, oh Dios, Tata, bo bo ministra dor di nos cada un cu ta menciona su nomber pa algo nobo tin cu sucede tur dia den su cas, oh Dios, Tata, pasobra nos por a pasa den yen cos ayera, den mardugada, awor ata mi, pero awor aki, oh Dios, nos tur ta den victoria, pasobra nos tur ta den un. akuerdo huntu anto den orashon papiando ku e Tata ku riba ku ta riba tur Tata. Bendishoná bo ta Ruth Mila La Cruz de mente ki ku bo bin huntu ku nos pa engrandesé Dios su nòmber. Na Dios tur honor i gloria, pasobra Dios ta meresé tur honor i gloria. E gloria ta di dje, anto e honra tambe nos tin ku dun'é pasobra e ta e Tata riba tur tata, e a kria shelu di tera den nòmber di Cristo Hesus. Mi rumannan tur laga nos menshoná nòmber di Ruth Mila La Cruz. Tata, tanki, o Dios, pa bida di Ruth Mila La Cruz. Danki pa su kas, danki pa bida di su yunan, su nietunan, danki pa Mustafa, danki pa su bida matrimonial, danki pa su kasá, Señor Pastor di kas, danki, oh Dios, pa sumiso di Rutmil, oh Dios, Tata, pa bo yega kaminda manden no por yega, put e toke speshal, oh Dios, i ministrá, i ministrá, oh Dios, kaminda manden no por yega, den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios, e mente ki tu mente bendishoná, o mente kaminda bo palabra, oh Dios, ta un toke speshal. Aumenta camina tabata papa entera ta papa den e nomber di Cristo Jesus. Ministra oh Dios te meinta aki. Ministra oh Dios te mi drut mira oh Dios te oh tat dor te che. Paso me saca tu un porto oh Dios pe familia la cruz. E familia la cruz, e familia Medani, tu su yunan cu su nietonan oh Dios, tur esunnan. Con ke para di libertad pa Dios, con ke para pa presencia di Dios, Tata, pero de mente ki Tata, e mente ki oh Dios, Tata, tur dia tin ku dobla, tur lenga tin ku confesa, pasobra rotmera ta para ketu bai huntu ku nos, pasobra aki ta su berdad, aki ta e fuente di berdad, aki bo palabra, oh Dios, ta ministra den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria. Danki, oh Dios, pa comportamento, oh Dios, den su cas. Danki, oh Dios, pa angelnan ku ta den su cas. Danki, o Dios, pa den su kas ta Bo ta ministra un tende den e nomber di Yeshua Mashiach mente ki tu meinta bendishoná tu meinta, o Dios, kaminda Rutmil, o Dios, ku su man a laga su rudia ta sintá ta na mesa, Tata, pero laga e palabra, o Dios, ku ser ministrá tin un toke profundo den su bida, o Dios, Tata, pasobra Perseverancia, perseverancia den fe, oh Dios, ta e cos cu Dios mes. Cana bo ta cana pa yega cerca Dios ora bo keda persevera den fe. Pasobra fe, fe te fe ta Dios mes, pasobra bo no ta mir'é, pero e t'ei. Anto locual cu sosode ainda, sosode caba den spiritu. Dios ta, Dios ta formando anto dor di bo perseverancia den fe, bo ta yega na e santidad pa bo comprende y mira cu ta Dios mes. Aleluya. Bendiciona bo ta bo cas ta cubri cu e sanger di Cristo completo. Bo yunan tur cu bo nietonan lo tin prosperidad y exito den tur locual cu nan a den e nomber di Yeshua Mashiach. Bo ta bendiciona. Nos ruman stima, bo ta bendiciona Ruthmila, Ruthmila La Cruz, aleluya. Tata, danki Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, pa nos ruman, oh Dios, Tata, um, Kenneth Mackay, aleluya. Bendiciona bo ta Kenneth Mackay de mente que palabra de Dios ka ministra de mente trempan, oh Dios, ku bo sa Kenneth Mackay, bo pan di kada dia ku te presencia di Dios. Pe tuma posicion den bo dia, bai bo dilanti, guia bo dia pa bo tin un dia bendiciona. Pa bo pa bo tin un dia glorioso, pa bo tin un dia, oh Dios, tur kos spiritual. Gloria na Dios, Tata Santu, tanki, oh Dios, pa kende di mente aki, kende huntu ku su rumannan tur, oh Dios, ten un akuerdo. Ministerio mi ta bendishoná un akuerdo di orashon, di un akuerdo di orashon, oh Dios, den un spiritu di bèrdat, den nòmber di Cristo Jesus, Tata, ku kende a bini bo tur honor i gloria, pasobra tur e gloria ta di bo, anto bo ta meresé tur honra. Den nomber di Cristo Jesus, oh Dios, laga nos menciona nomber di Kenneth, ruman. Tata, danki, oh Dios, pa bida di Kenneth Mackay. Danki, Tata, oh Dios, pa Kenneth Mackay su bida, bida di su yunan, su nietonan, oh Dios, tur e famia Mackay, tur e famia Pers, tur e famia Wanga, tur e, Señor, oh Dios, Tata, danki, oh Dios, ku bo laga Kenneth sa ku te te porta, te te porta, oh Dios, ku bo palabra ta ministra tor di dje, i yega un kaminda manda nun por yega, den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria. Bendiciona Kenneth Mackay ta den mente kitado, oh Dios, locualnan cu ta di bo ca sosode caba, oh Dios. Danki pa tur locualnan cu bo a haci y bo ta haciendo y cu lo bo bay haci den bida di Kenneth. Bendiciona Kenneth Mackay ta den mente cu e palabra ca bira p'e bo, Dios Tata, hunto cu nos den un acuerdo cu nos tur a grita na bo su nomber, Señor, oh Dios. Tata, bo bo ministra na e momento aki pasobra shelu ta abri, angel ta subi ba Kenneth. Permiti Dios yega caminda mande no por yega den bo bida y ministra den bo bida, oh Dios di gloria. Danki pa unidad, danki pa den acuerdo, danki, oh Dios, pa sabiduria y conocimento, profundidad di bo palabra cu ta revela den su bida. Den e nomber di Cristo Jesus, Kenneth bo ta un dia bendicionadamente, aleluya. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, aleluya. Bendiciona, oh Dios, Tata de nuestro man de mente, que oh Dios de gloria, Ana María. Aleluya. Tata, danki, oh Dios, pa bida Ana María, oh Dios, de mente, que Ana María tambe, oh Dios, Tata, que somete su mes, somete su mes, oh Dios, pa bina bo trono di gloria, Señor, oh Dios, pasobra Ana María tambe sa, ku ta bo ta bo te pan di kada dia tempan, oh Dios, bo presencia promé ku tur kos. Tata, oh Dios, pa bo bai su dilanti, oh Dios, pa tin éxito. Éxito i prosperidat i su ser kerian tur ku ta rònt dje tambe, pasobra e sa ku ta te porta, e sa ku ta te porta pa su kas, pa su relashon, pa su yu, pa tur kaminda, tur e famianan rònt dje, pasobra Tata, o Dios di gloria, pasobra te ta tur mainta dilanti nos, te ta bin, te ta bin buska bo kara, te ta bin den bo presensia, te sa, o Dios, ta den sumiso, o Dios, pa bo palabra, bo ministrá den su bida, yega un kaminda mande no por yega den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná ta Ana Maria de mente ki tata kabiná bo tur honor i gloria huntu ku su rumannan ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo tata pa bo ministrá ministrá o Dios kaminda manden no por yega den su bida Señor o Dios tata nos yama danki tata ku nos tur kita danki den un akuerdo na Dios pa bida di Ana Maria. Danki pa bida Ana Maria su yu, su ser kerí, oh Dios Tata, su kas, su trabou, su negoshi, tur lokual ke tin, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa e plan di abo den su bida, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, ku ta bo boluntat, no boluntat di hende, pero Tata dun'é sabiduria, dun'é konosementu, pasobra na e momentu ku e ta huntu ku nos, den un akuerdo dilanti bo trono, bo trono kaminda abo ta ministrá e bèrdat, Señor, oh Dios, ku ta hasi liber. Danki, oh Dios Tata, pa tur lokual ku ta dun pie di tropieso dilanti, oh Dios, nos ser kitá. Danki, oh Dios Tata, bo palabra ta bira bibu den su bida. Danki, oh Dios, pa guia spiritual, oh Dios, ke ta komprondé e espiritu di Esther ku ta biba riba dje, oh Dios, ke por ke por kana i papia, oh Dios Tata, pa basha tur forsa abou ku ta strob'é. Den e nòmber di Cristo Hesus, oh Dios, Ana Maria, un dia bo tin tremendo. Bo kas lo ta bendishoná, bo trabou ta bendishoná, bo negoshi ta bendishoná. Hunta ku bo yega bo ta un bendishon pa kada hende ku papia ku bo. Den e dia djawe pasobra Dios ta bai bo dilanti i prepará bo kaminda pa bo kaba. Un dia bendishoná pa bo, mi ruman. Aleluya! O Dios di gloria, nos ta bin ku nos ruman, o Dios, Nathaniel Tilman. Danki Tata, o Dios, pa bini Nathaniel den mainta aki. Bendishoná ta Nathaniel den mainta aki, Tata, o Dios, ka bini huntu ku nos, Tata, pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, Señor, o Dios, pasobra mi sa, Señor, o Dios, Nathaniel sa ku tabata Dios Todopoderoso. Nathaniel sa, o Dios, ku lokual ku bo kuminsá, niun kumpu keda na mitat. Bendishoná ta Nathaniel Tilman e mente ki ta o Dios ku ta ku ta o Dios ku ta bo bira prioridat den bo bida ku ta bo ta ministrá den su bida o Dios ku ta serka bo e ta bin tuma intra pasobra mi sa ku ta bo ta su pan di kada dia o Dios bo presensia ta promé ku tur kos pa bo por bai su dilanti dia su dia pa e bai ta un dia manera nos tur den un akuerdo anto bendishoná o Dios di gloria Bendishoná, o Dios, Nathaniel Tilman ta den mente ku e palabra ku a bira bibu, algu nobo ku a sosodé ku ta tur kos ta diabel den e nòmber di Yeshua Mashiach. Trata ministrá, Señor, o Dios. Ministrá, o Dios, den mente ku e lokual ku Nathaniel no kon, Nathaniel no komprendé, kaminda Nathaniel no komprendé ken sa, o Dios, Tata, laga bo palabra ta prioridat, laga pa ta algu nobo a sosodé den mente ku e den bida di Nathaniel den e nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná bo ta Nathaniel mente ke den nomber di Yeshua Mashiach. Tene duro na Dios pasobra Dios stima bo Nathaniel. Aleluya. Gloria na Dios. Señor oh Dios nos ta bin ku Adrian Bernadina. Aleluya. Tata danki oh Dios pa bida Adrian tambe den mente aki. Adrian tambe somete su mes Señor oh Dios Tata pasobra e sa oracion asi oh Dios den un acuerdo oh Dios tin poder e sa oh Dios oracion asi bo proimo bo ta bendiciona oh Dios di gloria aleluya danki Tata oh Dios pa Adrian Bernardino mente aki Señor oh Dios Tata ka somete su mes y tende bo palabra Señor oh Dios y bini hunto cu nos Señor oh Dios Tata oh Dios pe bo para ke ta para stabil hunto cu nos den nomber di Cristo Jesus Tata pa bina bo tur honor y gloria de mente ki bendiciona ta Adrian Bernardino Tata ka bini hunto cu nos Tata de mente ki Tata pa engrandece bo nomber Señor oh Dios laga nos tur yama Dios danki Tata pa bida Adrian Bernardina Danki Tata oh Dios pa su yunan Danki, oh Dios, pa su nietonan, oh Dios. Danki, oh Dios, pa e plan di abo den su bida. Danki pa su ser kerí, su bida, Señor. Oh, danki pa su kas. Danki pa su trabou. Danki pa e boluntat di abo kompleto den bida Adrian awe. Bendishoná ta Adrian Bernardino den mente ki ta ta kumpli ku bo boluntat ta bira prioridat den su bida, oh Dios, ke ta ser guiá dor di bo Spiritu Santu pasobra e ta somete su mes. Somete su mes, oh Dios, bou di outoridat di abo, Dios, pa bo pa bo pa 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 bo bo hals'é na tempu apropiá, Señor, oh Dios. Manera ta para skibí den nòmber di Cristo Hesus, e mente ki, e mente ki. Adrian Bernardina, Señor, tambe, oh Dios, bendiciona ta, Señor, oh Dios, pasobra bo palabra ta tremendo, bo palabra ta prioridad, bo palabra ta tur cos, den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Bendiciona ta Adrian Bernardina, oh Dios, den mente ki hunto cu nos ta diante bo trono, diante bo trono, Tata, bo ministra den su bida, Tata, locual ken comprende, locual ken sa, oh Dios, bai profundo cune, laga bo palabra bira berdad den su bida, oh Dios, pe ta biba den berdad. Bo ta biba den bèrdat, pasobra den bèrdat ta ser liber. Lag'é ta liber, liber, pasobra bo palabra di bida. Esun ku ta liber, ta liber di bèrdat. Tata, lag'é ta liber, liber. Tur lokual ku e stroba un pie di tropieso, Señor, o Dios, lag'é siña resa bo palabra i p'e mes bo kibra tur yugo, pasobra e palabra ta Cristo Hesus mes. Den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, Adrian, Adrian Bernardino, e mente ki bo ta bendishoná, e mente ki tin un poder grandi, e mente ki ken ku bin papia ku bo, Lo hay un toke special pasobra bo ta papia palabranan divino. Ken ku bin seka bo rònt di bo lo sinti algu pasobra lokual ku bo ta ku bo ta karga ta bendishoná den mente aki. Risibí lokual ku Dios tin pa bo Adriana den mente aki. Bo ta bendishoná den e nòmber di Yeshua Mashiach Dios di gloria aleluya. Tata Santu danki o Dios pa nos ruman Randolph Randolph Sancho Dios Prudencia Stanista Señor o Dios. Bendiciona ta den dòler prudencia estanista Señor o Dios senchi Señor o Dios e mente ki tata ka ser guiá dor di bo Spiritu Santu i a bini huntu ku nos Señor o Dios huntu ku su rumannan tur pa engrandece bo nomber na bo tur honor i gloria Señor o Dios pasobra tabata Dios di Abraham Isaac i Jacob ta bo a kuminsá e dia Ta bo a bisa laga ta lus, Tata, o Dios, ta bo a resplandesé bo lus riba su bida. I ta p'esei, o Dios, e ta bini bo tur honor i gloria, pasobra nan lo sa tur e gloria ta di bo i tur honra ta bo tin koñe, Dios. Danki, o Dios, p'e sabiduria i konosementu ku bo dun'é. Ke el a komprondé, Señor, o Dios, Tata, ku e uni den unidat i den un spiritu di bèrdat di orashon, Señor, o Dios, tin un poder, tin un kos tremendo. Danki, o Dios, ke ta tuma parti huntu ku nos den kurpa, Señor, o Dios, ku ta e kurpa di Yeshua Mashiach, e kurpa, o Dios, ku ta bendishoná, e kurpa, o Dios, ku ta in E kurpo di Dios ku ta incorruptible, e kurpo di Dios ku ta un kurpo di Dios limpi anto puro. Danki Tata, o Dios, pa den mente ki kala bini abo tur honor i gloria huntu ku nos i naga nos tur grita na Dios. Tata, danki, o Dios, pa nos ruman Randolph Sancho, Sanchi Prudencia i Estanista. Danki Tata, o Dios di gloria, pa su yunan. Danki pa su ser kerinan, danki pa su ministerio, danki, o Dios, pa guia Spiritu Santu den e dia di awe den su bida. Danki, o Dios, tur honor i gloria ta bai na abo, Señor nos Dios. Danki, o Dios, pa su bida spiritual. Danki, o Dios, pa su oreanan bira skerpi ta tende bo stem. Danki, o Dios, pa su orashonnan ke ta hasi, o Dios, ta ta yega dilanti bo manera un olor dushi, Señor, o Dios, den e nomber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Sigui bo ministrá den su bida. Sigui, o Dios, pasobra e momento ku e ta huntu ku nos dilanti bo trono, Tata, kaminda shelu ta abrí, hangel ta subi baha kaminda bo ta Randolph. E atmósfera a kambia kompletu. E Spiritu di Dios a tuma posishon kaba einan. Randolph, papia na Dios pa Dios tende bo stèm. Dios ke tende bo doló. Dios ke tende bo bataya. Bo sabe, e ka laga bo sa ku e bataya ta di dje. Tune tur lokual ku bo kere bo por e Dios ke tuma tur kos den su man. Randolph entrega total den mente ki o Dios di gloria. Tanti Tata ku bo lege konosé potenshal di abo ku ta biba den dje o Dios ke lus a resplandesé p'e propósito ku bo tin p'e. Tanki o Dios pa pastor Randolph Sancho. Tanki o Dios p'e yamada komo un herder o Dios den e nòmber di Cristo Hesus o Dios. Ministra di ruman ku su bida. Ministra, o Dios, yega un kaminda ku ne, o Dios, kaminda en bo komprondé mas. Tata, pa bo yega den imposibel, hasi posibel. Pa bo yega den invisibel, ke por mira bo, bira visibel, o Dios. Bira visibel den su bida, Señor, o Dios, Tata, pasobra e sa ku bo man ta riba dje, Señor, o Dios, pero e ke yega mas serka pa mira bo i komprondé i. I papia ku bo, Dios, pa kada un bek ta bai su rodia, o Dios. E shelu ta habri dirèkt, angel ta subi baha den dòlof. Permiti Dios ministrá dor di bo, pa bo yunan ku bo nietunan tur tin éksito i prosperidat den tur kos ku nan hasi. Hunda ku nan yega, nan lo tin un bendishon, pasobra nan tata ta pará limpi limpi anto fiel dilanti den e presensia di Dios. Bendishoná bo ta, Randolph. Kada un stap ku bo dal ta riba piedra pa yega mas serka di Dios. Sigui bo perseverá den fe pa bo konosé e gloria, e gloria ku ta ei ei e ta. Den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios. Oh Raba Santo, bo ta un bendishon unda ku bo yega, unda ku bo yega. Ken ku bo papia ku nan lo risibí un toke speshal, un palabra di enkurashamentu òf un palabra di motivashon. Oh Tata, ku nan tambe lo ta bendishoná pasobra bo ta un puerta, bo ta un kanal kompleto pa den skete kaminda bo ta den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya! Gloria na Dios, Señor, oh Dios, ki bendishoná e dia djawe ta. Oh Tata, ki tremendo dia tabata, nos ta bin ku Mystica van Arnold. Danki Tata, oh Dios, pa bida di Mystica van Arnold den mente ki ta huntu ku nos, Tata glorioso, bo poder grandi, tur kos di abo den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Bendishoná ta Mystica van Arnold ta huntu ku nos, Tata, kaminda bo poder, kaminda bo gloria, kaminda algu di bo, Señor, ta sosodé den nomber di Cristo Jesus. Ministrá den mente ki, Señor, oh Dios. Ministrá mas i mas di e famia van Arnold den bida mística, Señor, oh Dios, Tata, huntu ku nos den bo presensa, Señor, oh Dios, laga nos tur grita na Dios, Tata, danki, oh Dios, pa bida mística den mente ki. Danki, Tata, oh Dios, pa mística van Arnold, su yunan, su niet, su kas, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, pa e boluntat di abo, Señor, den mente ki den su bida. Danki, oh Dios, ku ta bo boluntat, ta boluntat tuyo. Danki pa e kaminda ke ta kana. Danki pa sabiduria ku bo ta i duna, o Dios, i konosementu. Bendishoná ta Mistica van Arnold den mente ke ta te palabra di bo ka bira bibu, ku algu nobo ka sosodé kaminda mande nun pa yega, Señor. Einan pa yega anto ministrá den su bida. Gloria na Dios, Señor, o Dios, ki bendishoná Mistica ta den mente ki tata, ku bo palabra ta tremendo. Gloria na Dios, aleluya. Bo ta bendishoná. Bo ta bendiciona Mistica den mente ki aleluya gloria na Dios si Señor tata danki oh Dios nos ta bin cu Imelda Sofia aleluya danki tata oh Dios pa bidi Imelda Sofia den mente ki bendiciona te Imelda Sofia den mente ki tata cu tonto cu nos tata den oracion tur meinta Tata, o Dios, ka somete su mes, o Dios, pa bo palabra bo bira bibu den su bida i torti dje den su kas, den bida su yu ku su nietunan, tur ku ta rònt dje, Señor, o Dios. Danki, Señor, o Dios, e palabra di bo ku ta tremendo, o Dios, den mainta aki. Tata, o Dios, ka lanta e fe, soño i guiá dor di bo Spiritu Santu i a bin di un akuerdo huntu ku nos den spiritu i bèrdat, o Dios, Tata, O Tata, o Dios, pa glo, pa, pa, pa na bo tur honor i gloria, o Dios, pa su bida ser glorifiká, pa bo glorifiká bo mes den su bida, o Dios, i pa bo risibí tur lokualnan ku ta bincha riba, Señor, o Dios, den e nòmber di Cristo Hesus. Laga nos yama Dios danki, Tata, pa bida Imelda Sofia, Amsterdam. Danki Tata, o Dios, Imelda Sofia huntu ku nos bo boluntat den su bida. Algu nobo ka sosodé. Tata, tur kos ku ta diaba den mente aki, bendishoná Imelda Sofia, Señor, o Dios, Tata, pasobra bo palabra, ku bo palabra ka bira bibu, algu nobo ka sosodé. Den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios, ministrá, Señor. Ministrá, o Dios, tur mentes ni ki, Señor, o Dios, mi di Imelda, Señor, o Dios. Danki pa sabiduria i konosementu ku bo ta dun'é, Señor, o Dios, Tata, ku algu nobo a sosodé. Den e nòmber di Cristo Hesus, pa sanashon ka tuma lugá. Danki pa e sanashon, o Dios, Tata. Danki, o Dios, Tata, ku tur doló, na su dolónan, Señor, o Dios, Tata, ministrá i buta bo man, Señor, o Dios, pa algu tipo sosodé den e nòmber di Yeshua Mashiach. Bo ta bendishoná, Imelda. Tata nos ta bin ku ami Armira Blanken Curiel i Peter Blanken. Almira Blanken Curiel i Peter Blanken. Laga nos trese e dos rumannan aki den orashon mainta aki pa nan risibí nan sanashon. Tata danki o Dios pa e dos rumannan aki, Almira Blanken Curiel i Peter Blanken. Danki Tata, o Dios, pa palabra bo boluntat, Señor, o Dios, ku ta ser menshoná, Señor, o Dios, den den un akuerdo, unidat, Tata, pa nan haña un toke speshal. Danki pa bo Spiritu Santu den mente ki, Señor, o Dios, Tata, ku lo yega te kamindanan ta, Señor, o Dios, Tata, ku abo, Hesus, o Dios, Tata, ku ta Dios, e Dios Jehová Rafa, o Tata, kaminda bo yega ta sanashon, nos ta proklamá Jehová Rafa. Den nan bida, ke sanger ka ser derramá via di Kalvario, dor e yaganan di Cristo Jesus, o Dios, ku e sanashon lo yega den nan kas, di kaminda nan ta den hunto ku nan ta den hospital, na nan kas, drumí, Señor, o Dios, tara tur doló ten ku bai. Nos ta deklará sanashon riba nan bida. Risibí lokual ku Dios tin pa bo san, rumannan, o Dios, Tata. A mira Blanken Curiel, Peter Blanken lo ricibi nan sanacion den e nomber di Cristo Jesus. Ricibi bo sanacion. Laga nan ricibi nan sanacion pasobra e palabra di Dios ta fuerte y e ta yega caminda mande nun por yega. Awe Jehovah Rafa. Hesus su man ta riba nan. Hesus su man ta riba nan. E atmósfera kaminda nan ta a kambia kompleto pasobra Spiritu Santu a take kontrol. Purifiká, santifiká e lugá anto pa e sanashon kuminsá tuma lugá. E sanashon ta kuminsá tuma lugá awoki. Abo, abo tambe na bo kas, den kiko ku bo ta, den kua situashon ku bo ta, menshon'é na Dios awor ki pasobra shelu ta abrí. Anto bo ta sintá òf bo ta pará ku bo tin bo doló kue bo bòti hisòp, kue bo bòti hisòp. Hisòp te zeta ku ku a ku Samuel a ungi David kuné pa ser rei. Beibel ta bisa esei, Ku e bo hisòp, nan tur se pa sanashon tambe, ku e bo hisòp p'e gloria di Dios ministrá i papia na Dios ku awoki e doló tin ku bai, ku awoki sanashon tin ku tuma lugá. Aleluya! E tereno ta birando santu, ruman, e ta santu kaba. Nos tur ta huntu den un orashon. Nos tur ta huntu kaminda e poder di Dios ta. Permití Dios awor aki. Permití Dios kuminsá papia, kuminsá meditá, kuminsá meditá. Anto laga Dios, laga Spiritu Santu kuminsá hasi orashon. No papia bo mes palabranan, meditá awor aki, ban profundo. Laga nos tur ban profundo ku Dios. Bai den bo meditashon, tende e zonido di e piano. Bai den bo meditashon i permití e spiritu di Dios hasi orashon awor. Awor ku ta tempu un momento mas pa hende papia. Awor ku ta momento mas pa bo papia. Meditá. Sinta bo meditá, tende e adorashon, anto poko poko permití e Spiritu Santu kuminsá ministrá. Permití e Spiritu Santu awor di den bo kas ministrá. Sinta bo meditá, tende Dios. Pasobra den orashon no ta bo so por papia. Bon bo papia ku Dios o laga Dios papia bo. Anto lag'é papia, anto hiba bo den e orashon ku e ke tende, ku ta bin di e meditashon di bo kurason i e palabra ku sali for bo boka lo baña bo liberashon, lo baña bo sanashon i lo baña bo pas. Permití Dios. Yega nan ku bo awor aki. Nos tur ta huntu, rumannan. Rumannan, nos tur ta huntu awor aki den e mesun spiritu, den un spiritu di profétiko, anto ku abo mes Ta papia ku e spiritu permitié den bo. Bis'é posishoná bo mes i papia si. Papia Dios. Permitié papia den bo bida. Risibí lokual ku Dios tin pa bo den mente aki. Pasobra apesar di tur otro orashonnan a hasi kaba, den bo kas, den bo outo, unda ku bo ta, Dios a posishoná su mes kaba den e atmósfera kaminda bo ta ei. Bo son por keda papia mas awor aki. Awor ki ta momento pa bo bai den bo meditashon, anto permití Dios papia den bo bida awor aki. Meditá riba e piano, anto despues laga e Spiritu Santu Ministrá riba bo. Ministrá den bo bida. Oh Dios, bo tin bo zeta? Lanta bo ku e bo zeta, freg'é den bo man, hunte na bo kurpa, hunte kaminda bo ke pa algu sosodé. Por ta ku ta hende ta bini na bo kas, bo ta kansá di nan. Bai hunte na bo porta, na bo kosein. Den nòmber di Cristo Hesus, e tin ku pasa forbei, bo ke ta bini mas einan. Pa bo yunan tur ta bendishoná, menshoná nan nòmber. Abo ku Dios so, no hende mas. Tata ministrá, Señor. Ministrá, o Dios, Tata, kaminda nos no tin palabra. Kaminda Tata, o Dios, nos ta nos nos ta sinti nos nos so, pero Tata e momento ki Tata laga nos sa ku bo t'ei. Tata, pasobra nos sa, Señor, o Dios, nos ta bin den un akuerdo di unidat di un spiritu. O Dios, ministrá, Señor, o Dios, pasobra bo palabra si nos liber. Bo palabra ta salbashon. Bo palabra, o Dios, ta tur kos, Señor, o Dios. Bo palabra ta bo mes, Señor, o Dios, pero ne mente aki, Señor. Tata, ta un entrega total na bo, Señor. O Dios, aleluya. O Santo Rebeseia, aleluya. O Dios, ministra, Señor, o Dios. Ministra, Señor. Ministra, o Dios. Yega camino mande no por yega, Señor, e mente aquí. E mente aquí, Señor, o Dios, santidad. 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 La ke piano ministra, o Dios, ta Dios ta ministra den bo vida e momento aki. Permiti e Spiritu Santu, permiti e Spiritu di Dios ministra den bo dolor, ministra den bo lagrimanan, den bo sufrimentunan. Kòrda ku tur kos ta di Dios. Aleluya. O Tata. Ta abo, ta abo nos ta abo nos ta serka dje, Señor. O Dios, o Santo Robo Seterebe si alabata Santo. Ministra dor di nos den momento aki, Señor, o Dios. Nos yunan, nos nietonan por ta unda ku nan ta awor aki. Pero Tata, den e momento aki, Señor, o Dios, Bo Spiritu ku ta ministrá den e momento aki den nos kas, den nos bida, dor di nos e ta pasa ministrá yega den kaminda nan ta. Danki, Señor, o Dios, ku tur e karninan ta klabá na krus. Pa siña nos pa bo por posishoná bo mes den e momento aki, o Dios. E momento aki, Señor, o Dios, ku bo marka bo tereno, bo tereno santu, Señor. Bo tereno santu, o Dios. Ora ba santo robo sete. Nada, nada mas di nos mes. Nada, nada mas di nos mes, o Dios. Papia, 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 Señor. Nos corazón ta abrí, Señor, o Dios. E tereno ta fructifo, Señor, o Dios. Ministra, ministra, Tata. Tata, awe nos ke bo ministra, Señor, o Dios. Kaminda nos no a permití nuende yega. Einan, Señor. Sí, sí, Señor, einan. Yega einan kaminda nos mente a hiba nos awor aki, Señor. Basha na abou. Ta ta basha na bo. Tur ku ka bin stroba, tur ku na rudia un doble ainda, na lenga un konfesá ainda, awor aki Señor, o Dios, laga nan lenga konfesá, na rudia dobla, Señor, o Dios, pasobra nos ta e kanal, nos ta e kanal i e porta pa bo drenta djeinan. Drenta djeinan, Señor, yega te kaminda nan ta. Nan kier a tende, nan orea ta duru, pero tabata e Dios, tabata e Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Tabata e Dios ku a kria shelu i tera. Tabata e Dios di e shelu santu. Tabata e Dios ku a buta nos te akinan. Den un akuerdo i den unidat di orashon, Tata den bo presensia, den bo presensia ora ki Señor, o Dios, laga pa tur kos, o Dios, ta purifiká, pa nada, nada ta ken a manda bo bini awor aki akinan, den e nomber di Cristo Jesus, Pai. Pai pa mi pa mi mente por tin pas. Pai pa mi tin mi trankilidat den mi kas, Tata, o Dios. En ta fácil, Señor, o Dios, e bataya ta fuerte. Pero Dios, danki, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku bo laga nos mira i komprondé. Importante ta e momento ki, e momento sacri, e momento sagrado ki den bo presensia, o Dios. Bai stoi stroba nos. Tata, e ta serka, e ta einan, Señor, o Dios. E bataya ta fuerte, o Tata Santo, o Dios. Sigui bo ministrá. Na nos forsa, na nos poder, o Tata, o Santo. O Dios, e poder ta di bo. Ministrá, Señor. Camina manda nun por yega, Señor. Laga nos comprende, Señor, pasobra Tata en ta fácil. Ainda nos por, hopi di nos por comprende, Señor, cu tur carga ta di bo. Pero con, con, Tata, mustra nos y siña nos, Señor, oh Dios. Ken a manda bo yega dje serka ei? Bo sa ku ta e presensia di Dios? Bo sa ku den nos den mi kasa ora ki ta Dios ta ministrá? Den e nomber di Kristu Hesus bo tin ku bai for di mi porta. Kita for di mi porta pasobra mi no ta laga bo drenta mas. Nos no ta laga nos no ta lag'é drenta mas. Kita for di nos porta pasobra nos no ta laga bo drenta mas. Nos ta sera hasta e luik bo ta keda afó. Bo ta keda afó, nos ta sera e luik bo ta keda afó. Ki mishi bo yega te serka ei? Bon tin rèspèt pa nos Dios? Bon tin rèspèt pa e momentu ki ki mishi bo Danki Tata, o Dios, ku bo siña nos di ta santu. Danki Tata, o Dios, ku bo siña nos, Señor, o Dios, e santidat aki, e puresa aki, Señor, o Dios, ku nos tur ta huntu, limpio anto puru, Señor, o Dios, pasobra nos ta mir'é, e ta kana, e ke devorá. Pero Tata, bo siña nos e momento ki, bo siña nos te sa ki nos mester ta den dje. Oh, mi rumannan tur, papia na Dios. Papia na Dios, pasobra e ta kane fo. E ta kane fo, e ke drenta, pero no permi, Tata, nos no ta permiti. Tata, kaminda nos ta swak, oh Dios, bini einan. Den nos momentonan djanochi difisil, den nos momentonan di mardugá ku ta problema, oh Dios. Siña nos mantené momento ki ku ta santu. Siña nos mantené, o Dios di gloria, aleluya. Nos mester di bo tur dia, Señor. Pasobra e momento ki nos ke tene henter ora, tur dia, pasobra e ta kanda e fo. Tata, danki, o Dios, ku bo siña nos derramá bo sanger riba e porta. Danki, o Dios, p'e zeta hisopo ku nos ta hunta nos kas ku nos kurpo kuné, pa nos yunan tur, pa nos nietonan tur, nos ser kerinan tur, o Dios di gloria, ta protehá. Pasobra nos ta sòri, nos ta sòri ku e bon kareda, manera bo ta bisa, pa demostrá e amor pa nos, nos a demostrá e amor i e kalidat pa nan, Señor, o Dios, ku nos ta den bo presensia. O Dios di gloria, aleluya. Ministrá, Señor. Ministrá, Señor, o Dios, pasobra nos sa ke ta serka, pero nos ta den viktoria. Tata, nos ta den viktoria pa turmenta. Nos ta bin den unidat, den un akuerdo, Señor, o Dios. Tata, ministrá, Tata. Ki dushi ta e momento aki. O Dios, ki dushi ta, aleluya. Danki bo ta tur ora ku nos. Danki, o Dios, bo ta ku nos, Señor, o Dios, ku bo ta ku nos, ken por ta kontra nos? Pero Tata, duna nos e fe. Laga nos komprondé, Señor, mas i mas, Señor, e momento dushi asina aki, ku nos ta eksperensiá bo dolsura, eksperensiá bo santidat, pasobra nos a paga un preis. O Dios, danki, Señor, o Dios, ku bo a siña nos ku nos a paga un preis. Ta n'e momento ki ten un akuerdo den bo boluntat, Señor, o Dios, ku ta bo ta ministrá, Tata. Ministrá, Señor. Ministrá bo bèrdat. Ministrá bo sabiduria. Ministrá bo Spiritu Santu n'e momento ki, o Dios, lag'é ministrá den nos bida. Kada aspekto den nos bida, o Dios, awor ki ku ta pertenesé na abo, Tata, yega einan. Pasobra e ke e ke forma algu, e ke bira un pia di tropieso, pero Tata no permitié. No sa ke ta di bo, Señor, o Dios, pero Tata, no sa ke ta di bo, e bataya ta di bo, no sa ku bo ta ku bo ku bo ta ku bo tin nos den viktoria, pero Tata, nos fe. Nos fe ta chikito ainda, Señor, oh Dios. Laga nos engrandece nos fe mas y mas, Señor, oh Dios. Aleluya. Oh Tata, ministra. Pasobra nos sa, oh Dios, nos sa, Señor, ku meskos ku bo ta ku nos, pero e tambe ta ei ei. Tata, danki, oh Dios, ku bo biba den nos. Danki, oh Dios, manera bo di, Señor, oh Dios, bo ta bai, pero bo ta laga e Konsolador. I ta bo mes ta bin biba den nos, ta bo ta e Konsolador. Bin biba den nos pa nos por mir'é, pa nos por keda den huntu den bo presensia, pa nos por keda n'e kurpa, pa ta den viktoria, pa nos porta ku nos bentananan ku nos luiknan tur ta será. Aleluya! O Dios, danki, o Dios, ku bo permití nos ta den bo reino tur dia, Señor. Danki, o Dios, ku ta tur dia nos tin ku bin, o Dios. Un no ta un trabou, un ta obligatorio, un sakrifisio, pero ta nos mes a konosé bo i nos stima bo i nos gusta ta den e momento ki asina ki limpi anto puru. Kaminda nos sa ku ta abo ta ministrá. Danki, o Dios. Danki, o Dios, pa liberashon den kada un kas, den kada un bida. Danki pa kada un lágrima, o Dios, ku tin awor aki den situashon aki, den e momento aki. Pasobra e momento aki, Señor, o Dios, Tata tur forte bo basha abou. E momento ki ta un momento limpo ta puru, un momento santifiká, un momento ku nos ta apart, un momento ku Dios ta forma un relashon íntimo nos so huntu kuné den nos kas, pero den un akuerdo ku nos tur ruman huntu den un mesun orashon, den un mesun ora. Hopi glorioso! Ami por hasié, abo no por hasié. Dios por hasié pasobra tur lokual ku Dios ke hasi, pasobra esei tin ku hasi, pasobra e ta seka di bini. Aleluya! O Dios, danki Tata. Danki nos orashonnan tur hasi. Danki, o Dios, pa tur e frutanan ku nos ta ku nos ta risibí. Ku nos ta mira tambe, Señor, o Dios. Danki, Señor, o Dios, ku ta bo, ku ta abo, Señor, o Dios, a forma tur kos. Danki, o Dios, e momento ki Señor bo a siña nos di e momento ki, e momento ku nos mester ta tur ora den dje, e momento ku nos kas ku bo tèmpel mester ta den dje. Tur kos purifiká dor di e sanger, tur kos limpi limpi pasobra bo a bin hasi bo tereno limpi, ta bo teritorio, ta bo domein, ta bo evangelio, ta bo porta. A bisa Señor, o Dios, Revelacion capítulo 3 versículo 20. Nos abre porta, bo ta bati. Nos abre porta, ba drenta. Danki, Señor, o Dios, pa posiciona bo mes caminda mester ta. Pa cambionan sosode, liberacion sosode, sanacion sosode, o Dios di gloria, aleluya. Aleluya. Oh, Tata ministra. Ministra, Señor. Danki, oh Dios, pa e desercimento di spiritu, onderscheiding des geesten ku bo duna nos. The discernment of the spirit, pa duna nos e konosementu di spiritu, pa nos por ta den bo presensia i mira e spiritu malu. Anto nos ta deklará e ta keda pafó. Fuera! E por drenta mas. Danki Señor. Ki tremendo bo ta, Dios. Ora ba santo robo soto rebe. I alaba baba sonto robo soto robo siti alaba santo. Danki Señor. Danki pa tur bo fiestanan den e periodo aki. Danki, o Dios, o Dios, pa tur bo fiestanan ku ta tumando lugá, Señor, o Dios, aleluya. Gloria na Dios, Señor. Bendishoná bo ta, Tata. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios Tata, boso tabata siña nos. Elohim, Elohim Adonai, sigui bo ministrá. Laga e piano ministrá den bo kas. Kana den bo kas òf sinta na bo kas òf hinka bo rudia, pero den bo stelte i laga i meditá i papia na Dios. Ora bo kaba meditá i tende Dios su stèm, Permití e Spiritu Santu papia bo. Ku bo no sa, ku bo no sa komprondé, anto sinta to laga Dios ministrá. Laga Dios ministrá yega kaminda ku mande no por yega. Aleluya! Danki Señor. Aleluya. Gloria na Señor Tata. Bendiciona bo ta Dios. Ora ba santo robo seteria laba santo Dios. Aleluya. Bendiciona bo ta, oh Dios, papi pastel bo ta bendiciona. E mi hende aki. Kenneth, bo ta bendishoná. Mira la Cruz, bo kas kompleto ta bendishoná. Naira de Caster, bendishoná bo ta den mi hende aki. Danki Señor o Dios pa bini Morela de Caster tambe. Un mente bendishoná. Oh Dios, aleluya. Ora ba santo robo sete. Danki Tata, oh Dios Tata. Pa nos ruman Randolph Sanchez bo ta bendishoná. Oh Dios di gloria, aleluya. Profeta Zoraida bo tambe ta bendishoná i kasá Dios stima bo, aleluya. Kenneth Pasial, Kenneth Makay bo tambe ta bendishoná, aleluya. Aleluya, Ana Marie, gloria na Dios. E presensia di Dios ta tremendo, rumannan. Ana Marie bo ta bendishoná. Aleluya. Rutmila Pers bo tambe bendishoná bo ta. Aleluya. Gloria na Dios, oh Señor. Tata tremendo. Danki Tata, oh Dios. Aleluya. Zenaida bo tambe ta bendishoná. Carlin Torres, bendiciona bo ta den mente aki, aleluya. Oh Dios di gloria, aleluya. Danki Tata, oh Dios, Judela Narbo tambe ta bendiciona. Si Señor. Magali Miguel bendiciona bo ta riba e dia djawe. Ricibi locual cu Dios tin pa bo Magali. Aleluya. Reina Petrochi, bo tambe ta bendishoná de dia djawe. Aleluya. Gloria na Dios. Danki, Tata. Danki, oh Dios, awe ta un mente tremendo. Ora ba santo robo sete ria laba santo Dios. Oh Rabba Santo Robo Seteri Alaba Santo Aleluya. Gloria na Dios. Oh Rebesia Taraba Santo Robo Soto Aleluya. Danki Señor. Oh Rabba Santo Aram. Iri Alaba Santo. Aleluya. Gloria na Dios. Danki Tata. Ora ba santo robo se tere sente. Aleluya. Bendiciona bo ta Tata den mente aki, Señor, oh Dios. Danki Señor. Oh Dios di gloria, aleluya. Haraba santo robo soto robo sia la ba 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 ba. Aleluya. Ministra, Señor. Ministra, oh Dios, de nos cas. Laga sonido di shofar, oh Dios. Tata. Ora ba ba sete ria la ba santo robo sete. Ora ba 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 soto robo sete ria la ba santo robo so aleluya. Danki Señor. Bo poder, oh Dios. Bo gloria, Señor, oh Dios. Ira la la ba santo. Ura la la ba sete rebe siata la ba santo Dios. Aleluya. Ora ba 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 santo. Gloria na Dios laga shofar zona den bo cas ke ke instrument. Ura la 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 ba sete rebe siata la ba santo. Aleluya. Oh Dios. Ora ba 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 ba. Ora ba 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 sete rebe siata la ba sonto. Aleluya. Ora ba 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 bo tin bozeta. Kue bozeta bo por unta na bo man bozeta hisopo. Kue kue anto bo laga e piano. Laga Spiritu Santu ministra den bo kas oborki anto ke soni di shofar. Ora ba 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 sete rebe sia taraba sonto. Aleluya. Ora ba santo robo sete rebe sia taraba sonto. Aleluya. Oh Dios, sí Señor. Ora ba santo robo soto, nos ta cumpli cu bo voluntad, Señor. Tata, nos ta cumpli cu bo voluntad, Señor, oh Dios. Santidad den nos tur su bida. Santidad, Señor, oh Dios, aparta nos mes. Aparta nos mes manera bo a aparta Moises den desierto. O Tata, riba e seru di Sinai, bo a apartá Moises, manera bo a apartá Elia, manera bo a apartá Elia riba e seru di Horeb pa kuarenta di kuarenta dia, manera bo a apartá, Señor, o Dios, Tata, tur, manera bo a apartá Hesus den desierto. O Tata, Tata, apartá nos mes. Apartá nos mes, Señor, o Dios, Tata, pa bo santidat. O Dios di gloria, e zonido di shofar tin ku zona. Ora ba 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 sete aleluya. Gloria aleluya. Ministra Señor. Ministra oh Dios. Ministra bay un caminda Señor oh Dios camina manden dun por a yega Señor. Awe nos tur ta hunto dilanti bo Señor oh Dios. Aleluya. Danki Tata oh Dios bo palabra tin poder. Oh Tata danki oh Dios pa cambio di tur cos. Danki, o Dios, ku bo siña nos di ta awor ki den momento ki ten bo presensia. Tata, pa bo gloria, bo poder, pa bo bo ministra, o Dios, Tata, kaminda mande no yega nunka, Señor, o Dios. Pero e mente ki, Señor, o Dios, bo Spiritu Santu, bo poder, bo gloria. Araba Santo, papia, Señor. Papia, Señor, o Dios. Papia bo ministrá, Señor, oh Dios, aleluya. Oh Tata, oh Dios, papia, Señor. Papia kaminda nos tin hamber, kaminda tin hamber ku set. Oh Dios, Tata, kaminda palabra di bo tin ku drenta, oh Dios, bira bibu, oh Dios di gloria. Ora ba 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 seteria la ba santo Dios, aleluya. Ministrá, Señor. Ministrá bo poder i bo gloria i tur kos, Señor, o Dios. Aleluya. Danki pa santidat. Danki, o Dios, tur kos di abo, Señor, o Dios di gloria. Aleluya. Ora ba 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 seteria la ba santo robo soto Dios. Danki oh Dios ku tabata e Dios poderoso. Danki oh Dios ku lokual ku bo kuminsá oh Dios nunka por keda na mitar. Bo ta e Dios e komienso Señor oh Dios. Danki oh Dios pa bo outoridat de santidat den momento ki permiti Dios den bo kas. E tereno ta santu. E tereno ta limpi, e tereno ta puro, e shofar basha tur e fòrtinan. No lubidá, ora nan a kanda shete bia, despues di shete bia rònt e muraya di Jeriko, Dios di ku nan, Dale suplá o grita o tur a sopla shofar ku trompèt. Tur muraya a basha bou den bo bida den meinta aki, rumannan. E meinta aki, tur muraya, tur muraya, tur doló, tur situashon desigual. Tur kos ku ta bini pa violá e Palabra di Dios ku a ser menshoná den bo bida, awe e zonido di e shofar. Haleluya! Tin ku basha na bo. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, pèrmití Dios. Bo kas ta su tereno. Rònt di bo ta angelnan so tin. Pèrmití tur ministrá den bo bida. Pèrmití Dios hasi e trabou di dje den bo bida. Bo tin Dios leu. Awe Dios ke yega mas serka. Laga laga e adorashon dje piano bai den bo meditashon. No papia, keda ketu ku bo ta ketu ku bo sa ke bo papia pasobra ora ke ta Spiritu Santu tin ku ministra. Permitié. Bai un ratu, Dios ke bai un ratu profundo ku bo. Lag'é yega einan. Aleluya! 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 Papia ku lokual ku bo ke pa sosodé. Papia pa Dios tende bo stem pa sa kiko tin ku bai hasi. Dios ke tende bo stem. Bisa Dios esei bo ke pa sosodé. E meditashon di bo kurason, Dios ke tende awor di e palabra ku ta sali for di bo boka. Papia na Dios. Aleluya. Ora ba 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 sete. Gloria aleluya. Menshoná bo, menshoná nòmber di bo yunan, di bo nietonan, esunnan ku bo ke pa Dios deal ku nan. Menshoná nòmber di bo kasá, menshoná situashonnan na Dios awor aki, pasobra awor aki e shelu ta abrí, hopi angel ta subi ba, hopi angel tin den bo kas ta ministrando. Nos tur a purifiká, i e sonido di shofar ta kabi basha tur e muraya, tur e fòrtinan robes abou. Aleluya! Gloria na Dios, Señor. Posiciona bo mes. Caminda hende un por a verwacht. Caminda hende un por a kere. Pero awe bo ta laga nan tur sa cu tabata Dios. Awe bo ta laga nan tur sa cu tabata Dios di Abraham, Isaac y Jacob. E Dios cu a recuminsa algu nunca por keda na mitar, o Dios di gloria, aleluya. Bo palabra ta bisa, Señor, o Dios, ku bo palabra nos lo skondé. Den nos kurason. Pa nos ta por peka mas kontra bo. Hasi nos limpi limpi, Señor. Oh Dios di gloria, aleluya. Danki, Tata. Yes. Oh Dios, ministra, Señor. Papia, Señor. Oh sí, Señor. Aleluya. Oh Dios, aleluya. Yes. Oh Dios. Santo robo sete rebe seti alaba santo. Ora baba baba seti alaba santo robo sete. Oh Dios, aleluya. Ora ba santo robo sete. Y la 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 ba santo Dios, aleluya. Aleluya. Ore bebe besia taraba santo robo soto, aleluya. Oh mi Dios, danki pa purifikashon, Señor. Danki pa bo santidat, Tata. Danki, oh Dios, pa e sonido di shofar, Señor, oh Dios. Ku ta abo. Ku ta abo Dios ku ta ñuende Señor oh Dios ku ta bo sonido oh Tata danki pa kada un instrumento den e kas aki di abo danki oh Dios pa bo forma e kas aki tremendo e kas oh Dios ku ta bo kas ministerio mi ta bendiciona oh Dios kaminda bo poder ta ministra kaminda bo palabra ta manifesta kaminda bo berdad hasi tur hende liber. Kaminda, o Dios, ta un tereno purifiká kompletu, o Dios di gloria, aleluya. Bendishoná bo ta, Tata, den mente aki. Tur honor i gloria ta bai na bo, Dios, pasobra ta bo ta Dios Alfa i Omega, i lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitar, Tata. Tur honor i gloria ta bai na bo, Dios. Na nos tur forsa i sabiduria, Señor. Aleluya. Danki Tata. Ora ba santo robo se tereberia la la ba santo. Laga sonido shofar ke ta sona den bo casa awor ki papia ku Dios. Aleluya. Mm. Tremendo, ruman. Espíritu di Dios ta tremendo. Permitié sigui ministrá. Permitié sigui ministrá. Aleluya. Permitié Permitié sigui ministrá den bo kas, den bo situashon, unda ku bo por ta awor aki, pasobra ta Dios. No ta nada nada di hende, aleluya. Danki, Tata. Bo palabra tin poder, Señor, oh Dios. Oh yes, aleluya, si Señor. Ministrá, Tata. Bo tin poder. Ta bo ta cambia tur cos, Señor, oh Dios. Aleluya. Ora ba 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 sete. Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Danki pa bo palabra, danki pa bo oracion, danki pa bo adoracion. Yes. Papia na Dios, ruman. Awe Dios ke tende bo stem, Dios ta formando bo. Dios a nabe momento awor aki pa wak kiko bo tin den bo, kiko bo por papia na dje, ku bo por deklará, proklamá, yama riba su nòmber. Kiko bo papia pasobra ta bo so. El a sòri pa bo so tonto bo ku e so ta tende bo, niun no ta tende bo. Permitié ministrá awor ki den bo. Nos Rei di universo, Rei riba tur reinan. Aleluya! No tin niun pa igualá igualá ku Dios, i no tin niun ku por ta manera Dios. Pasobra esaki ta Dios a kri'é te a kumins'é. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya, gloria na Dios. Bo tin bo shofar den bo kas? Kue bo shofar anto bo kuminsá supl'é. Bo tin bo talit den bo kas? Bo tin bo talit riba bo? Kana ku bo shofar den bo kasa ta menshoná e nòmber di Yeshua HaMashiach, e nòmber original, e nòmber original den hebreus. Yeshua HaMashiach, menshoná e nòmber ei original. Ora bon Hesus, hopi Hopi spañó tin e nòmber Hesus, pero no komo Kristu. Pero den hebreus e ta original, Yeshua HaMashiach. Aleluya! Menshon'é, bisti bo talit, kana ku bo shofar, koba bo solo bo shofar, ten'é den bo man so, pasobra e tin su unshon. Aleluya! Haleluya! Yes! Danki Tata. Danki Tata, o Dios. Danki, o Dios, ta abo mes. Ñue no por hasié, Señor. Ta aba salba nos, salba mi. Ta aba salba nos. Ta aba ungi nos. Taba yama nos, Señor, o Dios, no ta nos a yama bo. Taba forma nos i forma nos kas. Taba kuminsá forma nos yunan. Taba duna nos e bista spiritual. Taba ta papia, Señor, o Dios, nos a komprondé. Pasobra ora nos mes a papia, Señor, o Dios, nos no ser yuda, nos a bai mas atras. Pero ora ku nos a permití abo papia, abo posishoná bo mes, tur kos a kambia. Nada no a keda meskos. Aleluya. Danki Señor. Danki Tata oh Dios. Tabata ministra. Oh Rabba Santo. Taba cambia tur cos. E matrimonionan tur tambe ta di bo nan ta Señor. Ta bo aliansa, pero ta ta habi un toke speshal, un toke speshal anto kada kos ku ta bini den matrimonionan ku ke stroba, ku ke kibra e aliansa ta awor e sonido di e shofar ta basha e muraya ei abou. Basha nan abou, Señor, o Dios, kada un pie di tropieso, kada un seru, kada un kos ku ta bini den tur matrimonio. A buska moda di kebra aliansa, pa stroba e aliansa funshoná den un den perfekshon di un akuerdo. O Dios di gloria, den mainta ki Tata, o Dios. E santidat ta limpia tur kos. E puresa ku nos ta, ta limpia tur kos ku ta rònt di nos. Tur kos ku bini riba nos den ideanan desigual ta Tata, o Dios, nos ta sera nan pafó. Nada, nada mas no por yega einan. O Dios! Nada, nada mas no por yega einan. O Dios, ta bo aliansa, ta bo unidat, ta bo form'é. Tata, e unidat di abo e Yu Espíritu Santu tabata e voorbeeld, o Dios, pa tur aliansa asina abo mester ta asina, Señor, o Dios, unu. Pasobra tur ta unu, un Dios tin, tur ta den bo. Tata, nos matrimonionan tambe, Señor, oh Dios, laga nan tur ta unu. Tata, oh Dios, tur yugo desigual den momento ki, oh Dios, tin ku bai. Pasa nan abou, Señor, oh Dios, manera bo a basha bo di ku nan despues shete shete bia kana rònt dje murai Jeriko. Grita anto supla shofar, awor tur tin ku basha abou. Basha nan abou, Señor, oh Dios. Pa e matrimonionan ta puru, pa nan bira unu, pa nan restorá, pa nan bira bon. Tata laga bo Spiritu Santo, oh Dios, ministrá na e momento aki den tur matrimonionan. Aleluya, Señor, oh Dios. Ta di bo. E aliansa ta di bo. E unidat ta di bo. E spiritu ta bo mes. Tata, oh Dios, tur matrimonio manera un kabuya di tres. Cristo Jesus komo kabes. Danki, oh Dios, ku bo hasi kada hende muhé komo un kanal, oh Dios. Pa bo papia dor di nan, o Dios Tata, den bida di e hòmber ku mester ta e pastor di kas, ku tin ku posishoná den su posishon, Señor, o Dios. Tata, awe ta e meinta, Señor, o Dios Tata, ku abo lo yega einan. Hasi e hòmbernan mas den obedensia, Señor, o Dios, pa nan por tende di nan kasá. Pasobra mi tambe, ora ku mi yega dje leve, Señor, o Dios, bo a kuminsá glorifiká den mi. Anto mi ta relis esaki. Tur lokualnan ku mi eksperensiá na tur mi rumannan tur, tur pastornan, para den boso posishon, tur hòmbernan di kasá, di nan matrimonio, para den boso posishon. Para den bo san posishon. Tende di e muhé pasobra e muhé su rodianan ta dobla malie. Tende di bo kasá pasobra ta e ta den presensia di Dios. Dios ta ministrá tur di dje pasobra ta un profeta e ta. Ta por nada el a bin den bo bida, no ta por nada bo san tin aliansa. Pero e kasá ta un mensahero di Dios pa papia den bida dje pastor ku ta su kasá. Hòmber di kas, posishoná bo mes. Posishoná bo mes. Hòmber di kas, posishoná bo mes. Permití bo kasá papia den bo bida, pasobra no ta papia, ta Dios ta papia. Aleluya! Bese Dios a forma e ministerio mi ta bendishoná aki. Yen yen di unshon, anto yen yen sabiduria, anto pasando den hopi kos, pero den viktoria. Kada un ku para ku nos ta risibí e viktoria. Tantu nos ta resa kontra kada spiritunan di machismo ku ta bin riba e hòmbernan, laga hòmbernan kere ta hòmbernan ta. E tereno di Dios, e tereno santu, esei ta isistí. E tereno santu bo ta pastor di kas. Anto bo tin ku tende di bo kasá pasobra Dios ta ministrá dor di dje. Anto rekonosé ku e aliansa ta un prueba, un kareda grandi, yen yen di prueba, pero bo mester tin goso den e pruebanan. Pa Dios por yega kaminda manda no por yega, transformá tur kos. Na tur hende muhé permití e hòmber ta e kabes spiritual dje kurpa. E hòmber ta e kabes dje kurpa, e kurpa ku ta iglesia, e kurpa ku ta ministerio, e kurpa ku ta tur kos. E hòmber ta kabes di tur kos spiritual. Apesar ku e muhé tin tur sabiduria, e muhé tin tur kos, pero e muhé tin ku laga e hòmber den su posishon bíbliko komo e kabes di tur kos. Aleluya! Pasobra awor aki e ta bini komo e lamchi mas. E lamchi, e sanger a ser derramá na Kalvario. Aleluya! Ete, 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 ete. Nomber di Cristo Jesus, bo no por stroba. Asina e kos ta bai. Rumannan kòrda bon no. Mi ke pa rumannan kòrda bon i komprondé. E ta einan einan kaminda ora Dios kuminsá ministrá kos tin ku sosodé nos tur mester ta puru anto limpi pa nada nada no por drenta ke buska moda di drenta pero den e nòmber di Cristo Jesus. Mi stroba nada ki nan e nomber di Yeshua, aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya, gloria na Dios, sí Señor. Tata ministra, Señor. Ministra, Señor, oh Dios, Tata, awe ta un dia tremendo, ruman, e orashonnan, sigui bo hasi bo orashon, sigui bo papia na Dios, bo tin bo talit, bo tin bo shofar, bo tin bo zeta. Usa tur awor ki ne laga bo kas kuminsá ore shof, kuminsá ore hisop, laga kaminda bo ta i ore kuminsá ore hisop. Aleluya! E atmósfera ta di Dios, e atmósfera ta di nos. Tur nos karninan a tur a ser klabá na krus masha masha ora. Kompleto e teritorio ta di dje. Su su teritorio ta marká, e domein ta di dje, su evangelio, e mes. E mes a bin pa yena bo. E mes a bini. O Dios! Aleluya! O Dios Santo! O Raba Santo Robo Sete Yalaba Santo Dobo Se. O Raba Baba Baba Sete Rebe Siata Laba Santo. O Dios! Ora baba basete rebesia talaba sonto robo soto. Aleluya. Gloria. Gloria. Ricibi bo sanacion. Ricibi bo salbacion. Ricibi locualnan cu ta di Dios cu tin cu sostene bo bida. Ricibi e autoridad. Ricibi e poder di Dios den e mente ki o Dios den e tereno cu bo ta ay. Un tereno santo. Un tereno santu di kaminda ku bo bin e kuarenta aña, kuarenta dia, tur e momentonan ku bo pasa mal, pero awe yega e breakthrough, e doorbraak a bin den bo bida. Bo teritorio ta marká, hunta bo seta, hun chupla bo shofar, buta bo talit riba bo lomba den nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria, aleluya. Santo! E rebesente arepentí! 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 Aki Dios ta bisa arepentí. Dios su man ta riba bo, pero Dios ke pa bo konosé su kalidatnan, pa bo bini mas serka di dje. Pa ki ora ku bo yama riba dje, e ta ei ei, pasobra e tin ku biba den bo. Den bo kurason e ta. E kurason mester ta purifiká limpi limpi. Ezekiel 36, 26 ta bisa, El a bini saka kurason di piedra, bo ta esun di karni yen di Spiritu Santu, pasobra ta su kas, ei den e ta biba. O Rei riba tur reinan, e Dios riba tur diosnan, e Dios di Abraham, Isaac i Jacob. O Santo! Aleluya! Ministrá, Señor. Ministrá, o Dios, e idioma papiamentu ki ku bo forma, Señor. Tata, o Dios, nos yunan di Kòrsou, nos tur, o Dios, Isla Boneiru, Aruba, o Dios, Tata, tur, o Dios. Den un komunion ku bo, den un unidat ku bo, Señor, o Dios, Tata, pasobra Tata ta serka bo, nos por bin. Tata, hopi tempu otro tin mester kambia, pero awor si nos sa, serka bo tin tur kambio, ta bo bas tur kos, Señor, o Dios. O Rabba Santo Robo Sete Rebe Siata Rabba Santo Dios, aleluya. Alaba Santo Robosete, aleluya. Danki Señor. Danki ku bo bendishoná nos ke dia djawe. Danki, oh Dios, bo palabra tabata tremendo. Danki, oh Dios, manera abo ministrá, Señor, oh Dios, ta abo ta ministrá asina, hende no por ministrá ainda asina. Danki pa bo adorashon, danki o Dios Tata bo Spiritu Santu den nos kas. Danki o Dios bo boluntat ta ser kumplí o Dios. Danki pa tur matrimonionan Señor o Dios Tata ku ta bira mas stabil. Danki o Dios Tata ku e shofar ta ser suplá awe a basha tur muraya abou. Tur spiritunan di destrukshon, tur spiritunan di ruina. Tur kosnan tin ku bai, o Dios, tur spiritu di desobedensia den mente ki, o Dios Tata, bendishoná tur nos rumannan ta. O Tata, ta bo palabra kambia tur kos. Ta bo palabra hasi tur kos, Señor, o Dios di gloria, aleluya. Danki, Tata. Danki, Tata, boso bo ta e Dios Todopoderoso. Bo ta Dios grandi en todo locual cu bo cuminsa nunca por keda na mitar, Señor, o Dios, y ta bo ta ministra. Ta bo ta ministra, Señor, o Dios, den e nomber di Yeshua Mashiach, Señor, o Dios. Aleluya. Danki, Señor. Oh, Rabba Santo Robo, Rebe Siata Rabba Sata Rabba. Ora ba santo roboro. Ora ba santo roboro. Bendiciona bo ta ruman Rutmila La Cruz. Aleluya. Asina mes. Asina mes. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Sí, Señor. Ora ba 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 santa aveta aveta rumana aveta 24. Awe ta Rosh Hanashá. O Raba Santo Robo Sonto Robo Sete Rebe. Awe ta dia di trompet. O Raba Santo Robo Soto Robo Sete Yalaba Santo Robo. Awe ta dia di trompet. Awe ta dia di shofar. Awe ta dia ku e hudiunan tur ta na Israel, na Jerusalem. Horaba Santo Robo Seteria Laba Santo Dios. Aleluya. Awete dia di Oraba Santo Robo Soto Robo Soto. Profeta, profeta skibi e dia, skibi awete e dia koya me dia. Oraba Santo Robo Soto awete dia ku shofar. Shofar. Haleluya. Ora ba santo robo sete. Ore besia taraba santo robo soto robo sia laba santo robo. Haleluya. Awet un dia hopi santo ruman. Awet e dia di trompet, no? Aleluya. Dia di supasa shofar. Aleluya. Ora ba santo robo sete rebe sia taraba ba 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 aleluya. Bendiciona nos ta. Awet e fiesta di berdad. Koña meso, koña me profeta. Rosh, aleluya. Mencioné, mencioné profeta, mencioné. Ora ba santo robo sete. Awe ta 24. Nos ta den aña nobo di hudiu, di hebreus. Fiestanan di Dios. Aleluya. E aña nobo. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aba santo robo sete. Aleluya. Ora ba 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 santo robo. Rosh Hashanah, asina mes, sí. Awe ta Rosh Hashanah. Rosh Hashanah, yes. Gloria na Dios. Dia di dia di shofar. Suplemente hopi shofar. Abel la santo robo sete aleluya. Gloria na Dios. Yom Teruah, yes, atei. Yom Teruah. Gloria na Dios, sí Señor. Aleluya. Ora ba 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 sente rebe sete Dios ta cerca ruman. Ora nos ta bai den e original. Sí, e ta kuminsá seis or di awe tardi, anto e ta kaba mañan seis or di atardi. Un dia kompleto, amen. Men awe tardi e ta kuminsá shete or, seis or pa seis or. Anto ta kaba mañan seis or. Aleluya. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Ore be be be. Alesia taraba santo robo soto. Ora bon nos despues di Rosh Hashanah tin mane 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 um kos ta bisa e Yom Teruah. Despues nos ta bai na Yom Kippur. E Yom Kippur ta dia 1 di oktober. Anto e fiesta di Sukkot ta kuminsá dia 6 kaba dia 13. Amen. Gloria na Dios, aleluya. Yom Kippur ta Yom Kippur ta e momento di e momento di purifikashon kompleto. Amen. Aleluya. Anto e fiesta di tabernákulo te Sukkot, no? Di dia 6 te dia 13. Aleluya. Gloria na Dios. Ta fiestanan di Dios. Aleluya. Ta fiesta di hudiu, ta fiestanan di Dios. Pasobra e periodo ku ku nan a sali fei Egipto, e periodonan ei, fiesta di tent, fiesta di tabernákulo, tur e kos nan tin. Amèn. Gloria na Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya, gloria na Dios. Yes. Ora baba ba sontorobo sete. Sí, Señor, aleluya, gloria na Dios. Danki, Señor. Danki pa e tardi e pa e mente aki, Señor, oh Dios. Oh, aleluya. Tata, danki, oh Dios. Danki pa e mente aki. Danki pa e mente aki, Señor, oh Dios. Bo palabra ta prioridad. Danki, oh Dios, p'e santidat. Nos tur huntu den un akuerdo, Señor, oh Dios, i bo a bendishoná nos. Bendishoná, oh Dios, ta kada un ku ta ta huntu ku nos, Señor, oh Dios, Tata, den bo presensia, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa kada sanashon, kada, oh Dios, kada kos ku a tuma lugá den mente aki. Danki, oh Dios, ku no ta ta nada di nos, pero nos ta un kanal, Señor, oh Dios, Pa bo ministrá tor di nos na tur esnan ku konosé bo ainda, Señor, o Dios. Prioridat ta den nos kas di nos yunan ku nos nietonan tur, Señor, o Dios. Bendishoná e dia djawe, Señor, o Dios. Bendishoná nos kas, bendishoná nos presen, bo presensia, bendishoná rònt rònt di nos, bendishoná tur kos ku ta ku ta huntu ku nos, tur hende ku ta huntu ku nos, Señor, o Dios. Pa nan tur tin un dia purifiká, un dia limpi. Un dia den bo presencia, un dia caminda Señor oh Dios tabata ministra pasobra ta un dia tremendo e ta. Un dia pero un dia oh Dios pa nos ta bay drenta Señor oh Dios den e Rosh Hashanah. Oh Dios seis or dja tardi Señor laga nos tene santo oh Dios te mañan seis or. Tata oh Dios pasobra ta e fiesta Señor oh Dios di Dios. Aleluya! E temporada a kuminsá. Nos a kuminsá na e Rosh Hashanah, anto despues nos ta bai na Yom Kippur, despues nos ta bai na e fiesta di tabernákulonan ku ta Sukot. Esei ta esei ta seis shete dia, seis dia, shete dia si. Di seis di òktober te dia diestres di òktober. Amèn. Gloria na Dios! Mi rumannan, un dia bendishoná. Mantené dia santu. Mantené tu kas limpi i purifiká, anto mantené e pèrla ku bo risibí den mente akí, pa Dios keda ministrá den bo bida. Amèn. Te mañana ku Dios ke. Un dia bendishoná. Aleluya.